Nou finn trouv ki le kabine finn konstitie par le Dokter Navin Ramgoolam avek la nominasion de Gavin Glover kom Attorney General. Non, misie. La, korek la, non? Bonzour, bon apremidi tou bann oditer de Mo Radio e bann followers de Mo Radio. Sa fer nou plezir retrouv zot an se dimans apremidi pou nou lemision Ou Koze Nou Tande. Alor, kouma zot trouve, mo pe ranplas Bay Habib zordi. E biensir, nou pou pran tou zot bann lapel par rapor a laktialite ki finn dominn laktialite sa semenn la. E nou ena osi pa mal devennman ki finn pran plas par rapor a konstitision nouvo gouvernman sou le Premier ministre de Dokter Navin Chandra Ramgoolam. Nou ena osi la nominasion ofisiel de Gavin Glover kom Attorney General. Donk, seki fer ki nou finn gagn enn konpozision konplet du nouvo gouvernman de l'Alliance du Changement. Nou finn osi ena premie reunion du Conseil des ministres prezide par le Dokter Navin Ramgoolam vandredi. Apre sa, nou finn ena osi la prestasion de serman de bann depite o parlman vandredi apremidi. Nou finn ena osi leleksion de la nouvel speaker, Madam Shireen Aumeeruddy-Jiffra, ki finn nome speaker malgre sertenn bann kontestasion ki ti ena o nivo de l'Alliance du Changement. Nou finn ena osi dan laktialite sa semenn la, bann tris nouvel kouma le dese de sa petit fi la, ki finn desede dan bann kondision tre, tre atros e enn ka de infantisid a Roche Bois, kot nou tou, nou finn trouve dan ki bann kondision sa ti tifi la, ti zanfan la, finn perdi so lavi. Il est vrai ki ena enn dimoun ki'nn deza arete, sa fer kanmem de zanfan ki nou perdi an lespas de de semenn a Moris. Nou finn ena enn deklarasion de la minis Ariane Navarre-Marie ki deza inn pran pozision par rapor a sa. Nou pou rapel zot ki, efektivman, zot kapav komant lor sa mem size la, lor le 54566867. Mo pou pran petet enn premie lapel ki deza an lign. Alo? Wi, alo, alo. Donn mwa enn minit, mo panse nou regle nou enn ti problem teknik, apre nou rerapel ou, Roshan, ou donn nou enn minit avek ou. Efektivman, nou ena enn ti sousi avek le telefonn. La, mo panse korek, kouma mo ti pe dir zot, efektivman, nou finn gagn le problem, le ka d'infantisid, kot laminis finn pran pozision par rapor a sa, e li finn mem dir, li finn mem deplor linaksion de bann lotorite konsernan sa ka la, parski li rapel ki ti ena plizier konplint ki ti fer par rapor a sa bann fami la, e osi ti ena bann lezot konplint ki ti fer o nivo bann lezot otorite konserne, me li malere ki personn pa finn pran sa an konsiderasion e inn ariv seki inn arive. D'où la kestion, mwa, seki mo dir ki kan nou get bann ka parey, eski nou pa poz nou la kestion ki nou bizin efektivman revwar bann lalwa ki deza existe pou bann dimoun parey? Sa, mo les sa a bann oditer pou koze. Nou ena enn premie lapel, petet mo, alo? Alo, bonzour. Bonzour. Se Abdou Quatre Bornes. Wi, nou ekout ou. Jasmine, sa ki pe koze la? Wi, Jasmine. Jasmine, dabor, bon retablisman a misie Habib. Alo? Wi, nou pe ekout ou. Wi. Bon retablisman a misie Habib, a Bay Habib. Bay Habib touzour an konze, li an konvalesans e li pou bizin enn de semenn de repo. Alo? Wi, nou pe ekout ou. Wi, wi, se mwa pou dir mwa, sa ex-direkter MBC la. Wi. Anou, koumsa, Anou Ramsaran. Li ti bizin fer fas a lazistis la. Parski ou kone, li finn infringe MBC Act. Wi, alo? Nou pe ekout ou, nou pe ekout ou, wi, nou pe ekout ou. Li finn komet enn breach of MBC Act. E mo pa kone ki enn golden handshake ki pase, enn golden handshake. Wi, pandan lakanpagn, bien masak nou dan sosiete toulezour. Apre, so, kouma sa apel, e IBA osi, zot pourswiv sa. Apre, zot rapel li alor. Parski kan radio prive fote, zot rapel radio prive alor. Kouma sa la? Alo? Alo, mo pe tann ou la. Redir, non, pou kisannla ou pe dir, pou kisannla IBA bizin sanksione ou pe dir? Nou pa tann ou bien. Non, non, mo dir koumsa, ti bizin, Anou Ramsaran, ti bizin fer fas a lazistis. Parski li finn komet enn breach of MBC Act pandan kanpagn elektoral. Ramcharan, Prakash Ramcharan, ou pe dir nou? Anou Ramsaran, ex-DG MCB, MBC. Anuj Ramsaran, ou pe dir, Wi, Anuj Ramsaran, wi. Ok. Epi, ou kone, sa osi, parski IBA. Parski kan radio prive fote, li ti pe rapel zot alor, me zot pa dan laka Ramsaran. Toulezour ti masak nou, se ti dan zot, ti masak nou, se bann soz favorab pou MSM. Alo? Non, me, apre sa, kouma dir ou? Mem mo dir, zot donn enn golden shake hand. An gime, ale, mersi. Mersi, mersi, mersi. Sa oditer la pe koz efektivman le direkter, lex-direkter de la MBC, misie Anuj Ramsaran. Li pe dir ki bizin ena bann sanksion kont sa misie la osi. Mo sir e sertenn ki, efektivman, parey kouma ti ena bann sanksion pou bann radio prive, pou ena efektivman bann lanket par rapor a la MBC, les finances de la MBC, mais aussi les décisions de la MBC, sirtou pandan lakanpagn elektoral. Si nou konpran bien, misie Anuj Ramsaran inn fini resign depi so pos. E sertennman pou bizin ena bann lanket ou bann aksion ki pou bizin pran kont Anuj Ramsaran. Efektivman, si trouve dan enn mwayin ou lot ki li pa finn fer so travay kouma bizin. Inpe pli boner, mo ti pe dir zot ki efektivman nou finn ena la composition du nouveau cabinet. Nou ena enn deziem lapel, petet Roshan ki ti call nou depi an premie lie. Alo? Alo, bonzour. Bonzour. Wi, touzour, Bhai Habib, mo dir ali enn bon aniverser. Efektivman, mersi. Efektivman, Bhai Habib ti fet so aniverser yer. Mo panse zot pa pou, ena boukou oditer ki finn pran le swin swet li. E nou profit lokazion ankor enn fwa, nou osi, o nivo de la redaksion, de lekip de Mo Radio pou swet Bhai Habib ki sertennman pe ekout nou, enn bon aniverser, sirtou bonn sante e nou swet li plin de sikse, plin de kouraz, malgre sela ki li finn arive, e nou swet li nou bann meyer ve. Nou ekout ou, Roshan. Wi, touzour, mo dir li pran so lasante kont. Wi. E, bon, mo kapav donn mo lopinion? Efektivman, wi, wi, wi. E, ou kone, mo pe fer enn lapel avek minis Ashok Subron. E mo espere kouma dir li get bann andikape bien. E mo espere kouma dir li fer tou bann andikape gagn zot drwa. Parski ou kone, pandan ki nou ena andikape, kan nou al enn plas, nou pena okenn drwa, nou gagn maltrete, ou pe konpran? Mo espere ki Ashok Subron kapav fer get sa. Apre, ti ena enn lalwa ti mete, bann lalwa Fanny inn vinn pou bann andikape. Mo ti anvi kouma dir li kapav revinn lor sa dosie la, parski mo pa kapav dir ou kot sa papie la, eski papie la, bann inn pran met dan tirwar, mo pa kapav dir ou ki zot inn fer ar sa papie la. Me mo ti a kontan, Ashok Subron bizin fer get sa pli vit posib, e soulaz bann andikape. Mo espere kan bann andikape, kan bizin gagn zot drwa, nou obligatwar gagn nou drwa. Sa ki mo ti ena pou dir, mo espere li fer li. Mersi boukou. Mersi, mersi Roshan. Le Roshan ki soulev enn pwin tre inportan, petet ki la dernie fwa si nou ti pe koze avek Bhai Habib. E efektivman, ena enn disability bill ki finn pase o parlman lane dernier, me nou trouv ki, a ce qu'il paraît, sa pa finn fer linanimite. E kom dabitid, kom sete le koutim de lansien gouvernman, se ki zot fer bann zafer san ki fer konsiltasion. E il est vrai ki kan disability bill ti pase o parlman, ti ena boukou bann polemik par rapor a plizier bann asosiasion de bann andikape ki dir ki pa finn ena konsiltasion avan ki sanz bann zafer dan zot, sa nouvo bill la. Le nouvo bill inn fini pas parlman, efektivman, me la, avek le nouvo gouvernman, sertennman pou ena detrwa bann ti koreksion ki nou atann pou fer, e kouma sa oditer la inn fer, inn dir, efektivman, Ashok Subron ek Rezistans ek Alternativ pou ena enn gro par a zwe par rapor a zot minister, kot zot pe okip minister de lintegrasion sosial. Nou trouve ki deza zot finn donn lexanp diran lasemenn ekoule, kot nou finn trouv le minis de lintegrasion sosial akonpagne de son junior minister, Ashok Subron e Kougam Parapen, ki finn fer enn vizit sirpriz dan Astor Court, kot ena toulezour bann dimoun al fer zot bann aplikasion o nivo du minister de lintegrasion sosial pou bann di ki zot abitie gagne par rapor a bann period siklonik ou bann ed ki zot abitie gagne avek le gouvernman. E nou bizin kanmem salie sa demars, sa linisiativ du nouvo minis, Ashok Subron, ki kanmem inn desann, inn al get bann la, inn al zwenn bann la pou get inpe kifer otan dimoun met lake e pran tou sa letan la e pou get sa bann dimoun la e ki fer sak fwa ena enn lafoul ki amase dan le biro de la Sécurité sociale ou de l'intégration sociale au niveau de la Store Court. E nou finn trouv efektivman ki Ashok Soubron e Kugan Parapen finn pran lapenn pou desann, pou al get sa bann dimoun la, pou al get inpe kouma bann ofisie, fonksioner, efektivman, travay e ki fer ena enn long fil datant toulezour. E la, mo sir ki zot pou vinn delavan avek bann propozision, bann solision a sa bann problem la, parski li pa normal ki otan dimoun, enn dimoun pa kapav sot so lakaz 9 er gramatin, li ale, li al dan enn institision gouvernmantal kot li pe bizin pas enn lazourne, e mem kan ariv so ler, sirtou pou pase, ena fwa, bann la dir ou ki lakes inn fini ferme, ouswa nepli kapav konsilte, ou bizin vinn demin. Me mwa, mo panse ki se enn pa, enn vre pa an avan, e se enn vre lexanp de sanzman, seki ve dir ki kan ou minis, ou pa neseserman bizin zis asiz dan ou biro, roul dan ou gro loto e pas ou letan dan ou biro avek tou bann demars administratif ki ena, ou bizin pa bliye ki ena ou bann mandan ki met ou laba, ena enn lepep ki met ou laba, ou la pou servi sa lepep la, e ou bizin fer de tou ou posib pou ki ou fasilit latas de sa bann sitadin la ou bann sitwayin morisien la, e non pa zis res dan biro pou sign bann dokiman ou pa. Alor nou felisit Ashok Soubron e Kugan Parapen pou sa premie linisiativ ki zot inn fer la. Nou, nou espere ki ena bann lezot minis ki pou swiv le pa e ki pou fer bann desant sirpriz dan bann departman gouvernmantal, parski se vre ki pandan se dernie zane la, se dernie 5 an la, ena bann departman piblik gouvernman ki tou fout lekan e pena mem okenn direksion, pena mem okenn disiplinn, pena mem okenn lord. Ou trouv ki ena dimoun, zot telman exaspere kot ena, zot gagn problem la a plizier fwa, zot al rann vizit. Nou ena enn lot lapel. Alo? Alo? Wi, bonzour. Bonzour. Wi, wi, bon apremidi, Yasmine, se Hassan de Triolet. Yes, bhai Hassan, ki manier? Wi. Korek, be, Yasmine, mo swet bhai Habib an retar enn bon aniverser. Mersi. Mo espere li pe ekout nou. Mo sir li pe ekout nou. Wi, mo dir li, li dan nou leker, dan nou lapriyer, e nou tou avek li, hein. E mo swet li enn prompt rétablissement osi. Me enn zafer mo kapav anons zot ki bhai Habib bien mie o nivo de kondision, so kondision de lasante, li bien mie, li pa pou nesesit bizin fer enn deziem operasion azat now, la, la. Me li pou bizin repo e for probableman nou pou retrouv li a lantenn zis avan lafin de lane e nou pou gagn li omwin de lepizod dan dimans. Ah, be, li deza enn bon nouvel, li deza enn bon nouvel la, wi. Me bon, ekout, bon, mwa, mo premie, mo fer de ou trwa ti pwin, me premie pwin mo fer, ou kone, nou finn, avek konsternasion, nou finn aprann sa krim odie ki finn ena lor sa fiyet de 7 an la. An 2024, nou ankor ena bann dimoun, mwa, mo pa apel zot bann malad mantal, mwa, parski sa dimoun ki komet sa krim la, sa betiz la, si mo met enn lasiet briani avek enn lasiet malpropte, mo krwar li pa pou swazir lasiet briani la, lasiet malpropte la, parski li malad mantal. Li pou swazir sa briani la pou li manze. Ki vedir li ena tou so fakilte dan li. Me zot nouri enn sertenn demon dan zot. Pou mwa, sa krim la, fransman, ena plizier krim oparavan finn ena, me nou'nn tro res trankil. Pa finn ena bann aksion konkret ki finn pran konsernan bann dimoun ki fer sa tip de krim la. Lakoz sa ki, koumadir, ou trouve, detanzaot, sa krim la, li repete. Pou mwa, mo pa pou vinn dir pandi zot, non. Me ena lezot mwayin pou pini sa bann dimoun la, e bizin donn zot bann pinision atros pou selwi ki pou al pans pou fer sa, li pou reflesi 10 fwa, 15 fwa avan li fer li, e petet li napa pou fer li mem. Fransman, Yasmine, antan ki enn per de fami, li fer mwa revolte. Fer mwa revolte. Bon, imazinn mwa sa zanfan 7 an la, sa fiyet 7 an la, enn laz kot li ti bizin zwe, sa martir ki li finn pase omin de so bouro la. Inkrwayab sa. Mwa, mo dir, bizin trouv enn mwayin, met bann lalwa dir, sever, e bann pinision osi sever. Mwa, mo dir ou fran, kom lakastrasion. Bann dimoun koumsa. Zot pa kapav refer bann betiz parey koumsa ankor. Li fer revolte sa, Yasmine. Bon, mo deziem pwin, mo salie sa linisiativ de Ashok Soobon e Kouben Parapen la, mo asosie mwa avek ou. E mo dir koumsa, pa tou bann minis, sirtou ou gagn NTA. Li inkrwayab sa, enn dimoun si ena pou al NTA, pou al fer enn ti demars, li bizin absan travay enn zour. E defwa, li absan travay enn zour, li pa reysi fer sa demars la. Inkrwayab sa. Nou pa kapav an 2024, nou ankor dan sa sistem la. Li insanse sa. Li insanse. Nou pe koz evolision, nou pe compete avek bann pei ki, kouma dir, avanse teknolozikman boukou. Zordi, nou pe koz intelizans artifisiel, nou pe koz tou, me nou ankor an aryer. Ou gagn lopital. Lopital, zordi, dosie perdi. Enn dimoun al tir disan, ler li al pran rezilta, so rezilta inn perdi. Me kouma enn, sa, imazinn ou enn dimoun ki li malad, li al dan so randevou, pa'nn trouv so dosie, ki li fer? Medsin la, ki pou fer, parski dosie la mem pa divan li. Tousala bizin met enn lord sa, kan nou koz riptir, kan nou koz sanzman. Fode pa ki amenn bann ti kopin met dan bann institision la, ki zot pa konpran nanye dan bann rouz la, me sa pou kontign ale mem koumsa, zame, kouma dir, Lil Moris pou evolie, pou fer enn pa, de pa an avan. Ena boukou, boukou bann minister, bann institision koumsa, kot, mo donn ou enn lot lexanp ankor, CWA. Azordi, si ou pe al fer enn demann, ou fer enn konstriksion, ou fer enn demann pou gagn priz delo, be ena dimoun pe atann pandan 2 an, 3 an. Ou trouv sa lozik ou? Ena dimoun inn fini konstrir lakaz, zis akoz delo, li pa pe kapav res ladan. Pena delo, kouma li pou reste? Me li enn zafer inkrwayab sa. Mwa, mo dir, an 2024, tou sa bann lanter la bizin arete sa. Bizin arete, e mo swete ki sa nouvo gouvernman la, li pran aksion ki bizin, e li montre ki zot mean business, e vreman, popilasion napa pou regrete ki, kouma dir, inn donn zot enn 60-0. E mo termine, Yasmine, mo dir ou koumsa, nou ex-premie minis inn vwayaze. E mo satisfe e mo felisit le gouvernman, le premie minis, inn donn li tretman dign d'enn ex-premie minis. Sa li montre ou diferans ki ena ant sa gouvernman la e mem presedan gouvernman. Kone lafason ki zot ti tret Navin Ramgoolam, mo pa enn partizan de Ramgoolam, mo pa ti enn partizan, me mo enn imin. Ou pa ti kapav tret enn ex-premie minis de la sort. Ou ti ena pou aret li, ou ti kapav kontakte so avoka, dir li get sa, dir li vinn kazern, nou pou ena pou aret li an eta darestasion. Ou pa ale, ou atrap li par kole, ou amenn li, ou tir li, ou amenn li koumsa, non. Me mo espere ki zot gagn laleson. Zot gagn imilite, zot gagn laleson, zot aprann de zot bann erer dipase. E le prezan gouvernman, mo dir zot, tir leson zot osi, seki inn ariv sa gouvernman avan la, li kapav ariv zot osi demin. Mersi Yasmine, e bonn zourne e bonn kontiniasion. Mersi, mersi boukou, Bhai Hassan. Mersi, Bhai Hassan, ki tre pertinan dan so bann analiz, dan so bann intervansion, ki nou apresie sertennman. E ankor enn fwa, li finn koz sa ti tifi ki finn perdi lavi dan bann kondision atros. Kouma mo finn dir zot, mwa, si mo kapav donn mo lopinion personelman, se ki mwa, mo dir ki pou sa bann dimoun la, pena nanye apar bizin remet lalwa pandi dan nou pei, parski li pa normal ki enn dimoun zordi, ou pe touy enn ti baba 7 mwa, ou mem 18 mwa, lot la ki ti ena 18 mwa. Mo demann mwa, kouma enn imin kapav ena lekouraz pou esey. Mwa, si ou pou dir mwa, kan mo get dimoun bat bann ti zanfan, mem defwa mo gagn frison, mo pa kapav, me aster al pans ou ki sa bann dimoun la, sa bann atrosite zot pe fer avek sa bann zanfan la. Me a se demande où est l'humanité. E mwa, mo dir ki Sa misie la inn koz petet bizin revwar sertenn bann lalwa. Mwa, mo dir kareman ki pou sa mem kalite krim la, sa mem kalite dimoun la, apar lalwa pandi, pena lezot fason ki pou tackle zot, parski, e sert, mo kone ki ena boukou dimoun pou dir ki lapenn de mor, efektivman, inn bann e inn bani dan nou pei ase lontan, e ena boukou bann dimoun ki kont lapenn de mor, me kan ou get sa bann krim de tel ka la, bann ka de infantisid ki finn ena se dernie zane la, kan ou get le bouro de sa bann zanfan la, se ki efektivman, zot pou fer fas a enn lazistis, zot pou kondane, sertennman, e apre, zot pou al pas zot letan dan enn prizon. Me nou konn bien, efektivman, ena dimoun ki kontan al dan prizon a Moris, parski ena dimoun mem dir ou ki kan li al dan prizon, li viv pli bien. Bann dimoun sirtou, bann dimoun ki pena okenn sans de lavi. Me il est vrai, nou demann nou, eski sa problem ki'nn arive, sa ka infantisid la, li pa merit ki nou remet lapenn de mor par rapor a bann sanksion ki bizin pran par rapor a bann sa kalite dimoun la. Deziem zafer ki Bhai Hassan inn dir, se ki nou bann sitiasion dan bann servis piblik, dan bann departman piblik di gouvernman, katastrofik. Mo panse tou bann dimoun ki al lopital, si ou al lopital Rose Belle enn zour, mwa, mo'nn deza amenn mo granmer lopital Rose Belle, kan ou al lopital Rose Belle, randevou dir ou vini pou 9 er, ou kapav ariv 13 er, 14 er, ou ankor pe atann, ou ankor pa pe manze, ou ankor atann ou tour. E kapav, for probableman, kan inn ariv ou tour, bann la dir ou koumsa ki ler inn fini arive, e zot close, zot dir ou vini landime matin. Alor, tousala bizin met enn vre lord, efektivman, ke se swa o nivo de la NTA, de kazern santral, kot nou touzour ena bann long fil datant ki inakseptab an 2024. Li pa posib ki ou ena enn dimoun ki malad, ki soufran, li al lopital, li bizin atann omwin 3 er tan, 4 er tan pou pas avek enn dokter. Donk, olie li pe al lopital pou geri, ouswa li pe al lopital pou pli malad. Kan ou fer enn dimoun ki dan le 75, 80 bann ane atann plis ki 2 er tan dan lopital, deza sikolozikman, fizikman, li drain li. E ou demann ou si pa, eski li pe al laba pou bien, ouswa li pe al laba pou pli malad. Alor, nou finn trouv Anil Bachoo, le nouvo minis de la Sante, ki finn fer enn de so bann priorite, se ki bizin arete avek sa bann long lake la dan lopital. Li inadmisib ki ena tou sa dimoun la ki atann pou et konsilte par enn dokter. Alor, seki nou konpran, le minis Anil Bachoo inn fer sa de enn de so bann priorite dan le minister. De son arive, li finn met enn lekip pou travay an plas kouma kapav amelior le servis dan bann lopital. Me osi, li finn fer resortir ki ena osi bann medsin ki ena zot par de responsabilite, parski se pa a enn minis de al fer bann plan kouma bann dimoun sipoze travay dan lopital. Ena enn responsab di departman de lopital, nou ena bann siperintandan de lopital ki apele a donn zot pwin de vi, a propoz bann solision kouma kapav amelior bann kondision dan bann lopital, e non pa selman ale travay pou 8 er tan, apre ou fer overtime, ou retourn lakaz, ou travay inn fini. Non, ena defwa kan ou get latitid bann dokter osi, bann infirmie dan sertenn lopital, a se demande si pa nou bizin kontigne rekrit bann dimoun par rapor a zot apartenans politik, parski ena defwa kan ou rant dan lopital, ou al get bann infirmie, zot pena mem manier koze avek bann pasian, zot pena okenn formasion de infirmie, me zot rantre parski zot resi gagn enn travay politikman, petet kapav zot kol enn lafis par la, et cetera. E se la kot ou retrouv bann brebi galez dan sertenn bann plas di gouvernman. E se sa bann dimoun la, se zis enn ti pwagne dimoun ki koumsi se ki kapav kontaminn tou le personel, me sirtou avek zot latitid o travay. Alor, nou fer enn lapel o minister de la Sante. Il faut une bonne fois pour toutes ki bann dimoun aret atann, aret pas letan o nivo de bann lopital. Nou fer enn lapel o nivo du Medical Council osi, ki kapav vinn de lavan pou fer bann propozision kouma kapav amelior bann servis dan lopital. Me nou kone ki sa, petet, li pou enn gro morso, li pa pou fasil, me mo panse ki si ou anvi vremem sanz bann zafer, nou bizin koumans par sanz mindset bann travayer e mindset nou popilasion avan. Nou bizin esey koumans sanz nou fason de panse. Ou pa bizin, kouma dir, kan ou ariv lopital, ou kol tel dimoun, ou bizin pas avan lezot dimoun. E mo panse ki o nivo bann desider politik, o nivo di minister, sertennman, bizin enn refont konpletman de tou le sistem, me osi enn refont konpletman de nou mindset personelman. Nou ena enn lot lapel ki an atant. Alo? Alo? Yes, Mister Zagamo. Wi, mwa, ou finn kone Zagamo, an. Ou lavwa, Jasmine. Kouma pa kapav pa konn ou? Jasmine, bonzour, Jasmine. Bonzour. Zordi tousel, zordi. Mo garson so Kapadou, e bonzour tou nou fidel de Mo Radio. Bonzour. Le 30, ti ena laniverser Bhai Habib yer. Wi. Sal Moubarak Saheb dir de kote Zagamo de Pointe-Piment. Mo krwar mo tifi so Kapadou pa la zordi. Non, Yogita, Yogita pa la, Yogita pa la zordi. Ayo, so Kapadou, Yogita, Yogita Babou. Ebe, ekoute, mo pe koumans koze la. Ale, dir mwa, nou ekoute. Jasmine, lepep pe felisit misie Moustas. Gras a misie Moustas, nou sekre ek tou pese finn deor, beta. Lepep finn kone kisannla ti vre premie minis dan Moris. Misie, beta, de manda MSM pa finn bes karbiran. Me sa gouvernman la finn promete, beta, Jasmine, pou bes karbiran. Dan sak lakaz ena moto ek loto. Lesans bese a lexteryer, be isi a Moris, Pravin kouma Jagannath, alias Pinokio, li mont lesans. Be Morisien, so leker pa pou fer mal, Jasmine. Nou pa dir twa 60 ero piso, MSM finn al dan karo kann, swa mansikoz, Lerwa Lion inn dir twa, finn met twa dan enn poubel di listwar, si to pou rod sorti, li pou pez twa ek so kouvertir. Savedir, Jasmine, MSM finn anvole pli vit ki enn bouson sanpagn, beta. Lerwa Lion finn eli 6 fwa tet de lis dan sirkonskripsion nimero 5, Pamplemousses Triolet. Striking team finn disparet. Si Jagai ek labouzi zel ti ankor la, Morisien per, beta, zafer plante dan lakaz. Jagai, tou seki to'nn finn plante, azordi Pinokio finn rekolte. Lerwa Lion so 11 kes, beta, Jasmine, finn reye. Koz enn kou, Jasmine, konbien fwa Navin finn al lakour, zot ti desir so semiz lor li, so lamwatie ledo ti pe trouve. Zot ti tret enn ansien premie minis delika dan enn Jagannath koumsa. Bate ranze pa fer mal, beta, Jasmine, Jasmine. Aster pare, kes Medpon pe ouver, plis SunTrust, eski lafami Jagannath finn aranze ek so laswer? Non. Kouma Lerwa Lion finn asiz lor sez premie minis, siklonn finn anvole. Fatima so aksidan a la Croisette, Navin ek Vina finn donn zot leker, beta. Avan le 25 Nwel, dan regn Navin, enn madam finn akouse kat zanfan, de garson, de fi. Sa kat zanfan la, pou kat kwin Moris, pou port boner. Ale, beta, mo bien kontan mo koz ar twa, mo garson Jasmine. Mersi, mersi, plezir touzour koz avek ou, Zagamo, tou le dimans, ou bann intervansion tre, tre pro, kouma nou kone Navin Ramgoolam, sertennman, li enn fervan opozan de Pravind Jugnauth, kouma li finn rapel, se ankor enn fwa bann frask de Pravind Jugnauth avek so SST, Special Striking Team, ki nepli de laktialite, ki nepli form parti de bann linite de lapolis o nivo di kazern santral, de kazern santral. E osi, nou ena l'ASP Rashid ou Rashid Jagai, ki li, li sipozeman an konvalesans e li an konze, apre li pou repran, me for probableman, mo panse, mwa, ki misie Jagai pou pran enn retret prematire, parski li pou kanmem difisil pou li, amwin ki, efektivman, sa nouvo gouvernman la pe rod anbwat lepa a lansien gouvernman, zot propoz li kiksoz, me mo panse ki misie Jagai pou bizin pran so retret prematire, sirtou, sirtou avek larive de plizier bann lanket ki pou koumans demare apartir de zanvie. Sa pena de dout ladan. Donk, mo panse ki zot kapav, ikonpri misie Jagai, ikonpri Pravind Jugnauth, zot kapav gagn enn moman de repi pandan laperiod de desam. E osi, petet nou pou pran enn lot lapel, apre nou kontigne. Alo? Alo, bonzour. Bonzour. Amin de Mesnil, sa. Yes, Mister Amin. Mo swet enn bon retablisman pou Mayabi, mo fer dwa pou li. Mersi, mersi, mersi. Bon, ou osi parey, mo donn enn bon dwa ou kapav kontigne dan ou travay. Mersi boukou, mersi boukou, inshallah. E mwa, mo pe dir ou, sa, an 2014 pou vinn 2024 la. Ki kraz, kraz pou Beranze sa. Tou kalite koze, zot koze lor Beranze. Zordi, ou gete ki arive? Ou bizin pa ekout anmemtan e koz anmemtan. Wi, bann-la ti Beranze, ti amenn sa dan labatwar. Me zordi, ou gete kot labatwar inn vini, get labatwar so leta, e get zordi kot zot ete. Non, ou pe, alo, Bhai Amin? Wi, ou bizin bes ou radio avan, apre lerla ou koze, parski li pe fer interferans. Wi, wi. Sirtou Alan Collendavelloo. La, li mie. Ganou, Gayalan Ganou. Konpran la, tou sa bann-la zordi, zot finn donn dir zordi. Zot pey lakonsekans, parski nou militan, nou. Mwa, mo dir ou fransman, militan, mwa. Se la, nou ena adverser, me nou pena kritik enn sel dimoun. Zot tou zot kritike, ti pe vinn Paul Bérenger. Dir ou par isi, lot, dir ou lot, lot, me zordi, ki finn arive? Trwa fwa MMM inn fer 60-0. E zame MMM inn gagn parti 60-0. Toultan MMM inn bizin gagn so 15 kandida, 12 kandida, wit kandida. Zot pa'nn konn lafors MMM, zot pa'nn gagn pasians. Zot rod zot bout zordi, ala zot bout zordi. Zot bout inn al a zero. Mo swet sa gouvernman la fer enn bon travay, parski lepep finn fini fer so travay, fini vot zot. Mo espere ki zot fer travay la kouma bizin fer, pou pa gagn enn lot katriem 60-0. Met lame dan lapat e bizin, sirtou mwa, mo fer enn lapel ar sekter prive. Dir sekter prive ansam, sa donn gouvernman koudme. San sekter prive, pa kapav fer nanye. Fode sekter prive met so lame, lerla gouvernman, tou le de ansam kapav fer enn bon travay. Sa, mo swet sa. Mersi, mersi, mersi boukou, Bhai Hamid de Mesnil. Sa misie la ki dir enn laspe ki tre, petet tre, tre inportan dan nou devlopman di pei avek la kolaborasion ant le sekter prive e le sekter piblik. Mo rapel zot ki dan lepase nou ti ena plizier bann komite, kot nou ti ena bann komite apel sa PPP, bann Private Partnership Project, kot nou ti ena lontan, avek la partisipasion di sekter prive e ainsi ke de bann minis di gouvernman par rapor a bann gro proze d'anvergir. Mo panse ki efektivman, le Premie Minis, le Dokter Navin Ramgoolam, pou efektivman remet sa an plas, parski se enn de so bann desizion ki li ti pran alepok an 2010, kot li ti ramenn le sekter prive on board pou ki ankouraz e akseler le devlopman di pei. Il est vrai ki, si nou get bien, le sekter prive efektivman finn fer boukou devlopman o nivo di pei, me osi nou bizin get dan lot sans osi ki le sekter prive benefisie boukou du gouvernman par rapor a inportasion tou nou bann prodwi ki nou konsome a Moris. Donk, il est vrai ki la partisipasion e la kolaborasion du sekter prive e du sekter piblik, li primordial dan devlopman le pei. Li finn koz osi, Paul Bérenger, il est vrai, le MMM fer parti de sa trwaziem 60-0 de listwar politik nou pei. Paul Bérenger, li, antan ki lider, efektivman, li finn lead le MMM dan tou le trwa sa bann 60-0 la. La, nou bizin kanmem salie le kouraz de Paul Bérenger, me sirtou so parol ki li'nn garde, e osi par rapor a so bann premie desizion ki li fini pran antan ki vis-premie minis. Nou pou vinn premie dabor lor leleksion de la nouvelle speaker, Shireen Aumeeruddy-Jifra. Nou rapel ki li finn eli depi kat fwa depi 76, 1976. Par la swit, li disosie li du MMM e de Paul Bérenger, kot li al form le RMM avek Jean-Claude de l'Estrac. Par la swit, li finn okip bann pos de responsabilite sou le gouvernman de Sir Anerood Jugnauth, me osi sou le gouvernman de Navin Ramgoolam. E malgre lefe ki li finn pran so distans avek le MMM, Paul Bérenger ti efektivman sigzer so nom kom etan le speaker, parski nou rapel ki dan bann kondision lalians ant le Parti Travayis e le MMM, sete le MMM ki ti sipoze swazir le speaker. Donk, Paul Bérenger finn mintenir so swa lor Shireen Aumeeruddy-Jifra, malgre ki finn ena, noumem nou finn dir li, ti ena bann presion, ti ena bann dezakor par rapor a so swa, parski arive enn moman, kouma mo finn rakont zot, Shireen Aumeeruddy-Jifra finn efektivman abandonn le MMM pou fer bann apar. Me malgre sa, ou trouve la grander de Paul Bérenger, kot li finn get sa madam la par rapor a so bann konpetans e so bann kalite. Dayer, mo panse ki tou dimoun ki finn swiv premie seans parlman sou sa nouvo lekip la, petet boukou bann zenn finn etone de vwar kouma parlman ti tre disipline e ti ena enn lot ler o parlman, pa ti ena bann collect this man out, ouswa bann throw this man out, ou I am on my feet, don't shout. Nou tou nou rapel sa martir ki nou finn pase kan nou ti pe get parlman pandan sa sink dernie lane la. Mo pa panse ki nou mem bizin mansionn le nom de lansien speaker, li pa vo lapenn, parski kan nou get le parlman zordi, efektivman, e pou mwa, li fer mwa fier, parski deza, avek leleksion d'une dame comme speaker, se deza boukou, me an la personn de la kalib de Shireen Aumeeruddy-Jifra, se kelke soz dot. Se enn lot level, parski zot mem, zot pou remarke ki lor de son diskour inaugural, linn fini set the tone, linn fini dir ki we need to restore the image of this house. Parski le parlman, sete kanmem le tanp de la demokrasi de notre île, me li malere ki pandan sink dernie lane, ena bann dimoun ki finn tourn nou parlman an sirk. Deza la kalite, me le nivo osi, zot pou remarke ki li pou sanze par rapor a bann speech. Nou finn trouv le speaker ki finn dir li pou tann lorey a tou avek mem egalite de sans, me li expect ki ena bann diskour de kalite lor bann size brilan daktialite ki konsern tou bann sitwayin. Alor, tou sela pou vous dir ki nou bizin atann nou ki a enn lot, petet, lot sapit de nou parlman, parski il est vrai, kouma mo dir zot, li pa pou le mem parlman ki nou finn trouve pandan sa sink dernie lane la. Deza, zot finn trouve o nivo de la disiplinn, mem le Premie Minis, sete touzour le ka, Avan, bann depite ti pe asize dan zot plas, apre ti ena social distancing. Mem malgre apre Covid, zot pa ti revwar le sitting orders, sitting arrangement o nivo di parlman. Me la, avek se nouvo gouvernman, ou trouve ki bann disiplinn inn retablir, ena sertenn bann reg ki finn retablir o parlman, e nou finn trouv osi le premie diskour di Premie Minis, le Dokter Navin Ramgoolam, ki finn met li debout pou li adres li a lasam e o Speaker. Donk, nou atann ki ena enn vre, vre sanzman. Antouka, pou mwa, sa, sete le vre sanzman depi lezeleksion. Se la premie seans parlmanter ki finn ena vandredi dernie. Alor, sa prome, parski kan nou get kouma mo dir zot, mwa mo pou rekomann tou bann dimoun al ekout le diskour de la nouvel Speaker dan lasam, me osi, seki pli inportan, seki zot al ekout so deklarasion ki li fer a lapres apre so eleksion, kot li vinn reponn a sertenn bann kritik e li finn met le pwin sur les i lor sertenn bann zafer kot ena dimoun ti pe asosie li pros ar lakwizinn, e li, li finn dir ou ki li finn ena touzour ena gran respe pou lansien Premie Minis e lansien lider du MSM, feu Sir Anerood Jugnauth. Sir Anerood Jugnauth, sete kelke soz dot par rapor a seki li finn kone se dernie lane, se dernie zane. Nou finn osi ena enn oditer ki finn koz, an parlan du MSM e de Pravind Jugnauth, nou finn osi ena enn oditer ki finn koz lor le vwayaz de Pravind Jugnauth, lex-Premie Minis, a Londres, pou asiste a remiz sertifika iniversiter de so tifi. Li e so madam ek so de tifi inn pran lavion yer, atraver enn vol Emirates. E nou bizin souligne efektivman ki le biro du Premie Minis finn fasilit so tas e finn akord li tou bann fasilite VIP antan ki enn ansien Premie Minis. Kouma Zagamo finn dir taler la, efektivman, se enn diferans ant le tretman ki ena ant sa de gouvernman la. Il est vrai ki boukou dimoun ti pe atann ki Pravind Jugnauth pou al fer fas a bann lanket, ouswa li pou atandi o kazern santral, for probableman. Nou ti ena mem bann lartik ki ti sorti, kot pe dir ki ena deza enn arrest upon departure against lansien Premie Minis, me lapolis ti demanti, e la nou trouv ki efektivman, le biro du Premie Minis finn fasilit le vwayaz de la fami Jugnauth yer a Londres, e efektivman, seki nou konpran, Pravind Jugnauth pou de retour o pei dan 2 semenn, inpe plis ki 2 semenn, e efektivman, ankor enn fwa, li pou benefisie de bann fasilite VIP a laeropor ki pou organize par le Prime Minister's Office, an tou sela parski li enn ansien Premie Minis kanmem. Ena boukou dimoun pe fer lakonparezon par rapor a kouma le MSM ti tret le Dokter Navin Ramgoolam, kan nou ti ariv an period 2014, apre lezeleksion 2014, kan ti ena bann lanket ki ti fer. Me il est vrai, se koni, mo pa panse li enn sekre pou personn, nou panse ki, ikonpri Paul Bérenger, ikonpri Navin Ramgoolam, ena inpe plis lexperyans ki Pravind Jugnauth, e osi, enn zafer ki pli inportan, mo panse ki Navin Ramgoolam ena plis enn sans de Leta ki Pravind Jugnauth e so lepouz Kobita Jugnauth. Alor, nou rapel bann oditer ki zot kapav apel nou lor 54566869. Nou ena petet, non, nou pou atann nou gagn lot lapel. E osi, nou ti pe koz pli boner inpe lor, o nivo bann pri, bann promes ki le gouvernman aktiel ti fer par rapor pandan kanpagn elektoral. Nou trouve, nou remarke ki ena boukou expectation, ena boukou latant par rapor a, sirtou a de pri, le pri de karbiran a Moris. Nou bizin rapel ki petet, enn zafer ki mo bizin signal zot, ki petet boukou dimoun pa realize, se ki a Moris, nou sel pei, mo panse, dan lemond kot nou pey plis ki 50 % tax lor pri lesans. Alor, mo bizin dir zot ki si zordi lesans afise a 69 roupi ou 70 kelke soz, zot bizin met dan zot latet bien ki nou lesans sipoze 100, si nou tir tou bann tax ki ena lor lesans a Moris, nou lesans ti pou kout nou for probableman dan le 36 a 40 roupi, probableman. Me il est vrai ki zordi zour, a Moris, ena telman boukou tax ki inn mete par rapor a bann pri lesans, kot se le konsomater ki bizin fer lefre alafin. Nou bizin rapel ki depi 4 an, kanmem, ena boukou operater ekonomik ki pe demann enn bes de pri de karbiran, me le gouvernman finn touzour fer lasourdorey. Me zordi, mwa, mo kapav dir zot ki se pa ke le gouvernman, lansien gouvernman petet finn fer lasourdorey, zame finn bes pri de lesans, se ki lefe ki la STC ti dan enn sitiasion finansier telman, telman defavorab kot zot pa ti mem oz tous pri lesans, parski lesans, se kanmem enn reveni, gro reveni pou la STC. La STC, nou bizin rapel zot ki se bann la mem ki aste nou bann basic needs, kom diri, lafarinn, pou delwil, pou, kouma dir, remet lor marse pou bann sitwayin. E li bizin kanmem ena enn cash flow kotidien ki, kouma dir, kapav zener bann cash flow kotidien pou ki zot kapav fer bann asa pou take care nou bann basic commodities. Alor, ena enn zafer ki apel le Price Stabilization Account, ki ti met an plas par lansien direkter du PPC, Misie Somaroy, sou le leadership de Navin Ramgoolam, ki ti Premie Minis alepok, mo rapel, outre apart le hedging ki ti pe fer nou pey 2 roupi lor sak lit lesans kot nou ti pe aste, me finn ena osi, le gouvernman de Navin Ramgoolam alepok ti ena lide kot zot ti met le Price Stabilization Account, savedir sa fon la, li ti pe azir kom enn sibsidier par rapor pou anpes ena pri, ogmantasion dan lesans. Ou rapel ki an 2010, 2009, baril lesans ti parey 110, 105 dolar, me nou lesans ti pe vann a 43 roupi ou 46 roupi lit. Tout cela pour vous dire, parski ti ena le Price Stabilization Account ki ti pe pran an konsiderasion, ki ti pe evit bann konsomater ankes enn os deswit, deswit, me ki ti pe kapav sibvenir a bann, ranplas bann os ki sipoze mete par STC alepok. Me le gouvernman finn sanze e nou tou kone ki la gestion des finances de l'État finn sanze, parski nou ti ena enn gran minis des finances en la personne de Monsieur Renganaden Padayachy, ki finn revwar e ki finn reinvant petet mem la fason de zer lekonomi enn pei. Zordi, nou retrouv nou kot ena STC ki an fayit, nou ena CEB ki an fayit, Air Mauritius ki an fayit, SBM ki preske dan le rouz, nou ena plizier bann institision gouvernmantal ki dan le rouz gras par la gestion du MSM. Pour vous dire que nou finn gagn enn deklarasion osi du ministre des Commerces durant la semaine kot li finn explik kifer pa pe kapav bes lesans deswit, me li finn dir ki deza ena enn lekip ki pe travay desi, parski li rekonet ki se enn de bann promes ki zot ti fer efektivman durant lakanpagn elektoral, kot zot ti petet dir tou bann Morisien ki, fode pa nou bliye, le Dokter Navin Ramgoolam limem ti dir ki deki zot pou pran pouvwar, zot pou efektivman bes lesans. Me la, nou trouv ki inn ariv kanmem de semenn e ena bann dimoun ki for probableman pe atann for probableman enn bes dan le zour ki pe vini. Nou ena osi Sa oditer la finn koz taler la, lefe ki kot Navin Ramgoolam finn pase e zordi kot li finn arive, ena boukou dimoun pa ti krwar ki Navin Ramgoolam pou efektivman kapav retourn kom Premie Minis enn zour, me nou bizin dir ki nou sistem elektoral est tel comme elle est, nou finn dir li plizier fwa, ena sertenn bann realite elektoral ki nou pa kapav bliye, ki nou pa kapav sanze, ki, non, ki nou kapav sanze, me ki nou bizin ena volonte politik pou sanze dabor. Nou bizin konpran ki mem an 2019, mem an 2024, le Dokter Ramgoolam, c'était le seul challenger de Pravind Jugnauth, parski nou okouran ki depi lindepandans, se touzour enn vice ki finn Premie Minis dan nou pei. Il est vrai, ena dimoun ki pa rod dir li koumsa, parski zot dir ou ki efektivman, nou bizin evit pans an term kominal, me ena enn realite dan Moris kot dimoun bizin aksepte, se ki si ou pa enn vice, ou pa kapav vinn Premie Minis dan nou pei. Se le ka, mo pa per pou dir li, se enn verite. E sa inn dire depi 1968, se pou sa ki touletan ou finn gagn Ramgoolam, Jugnauth, Duval, Ramgoolam, Jugnauth, Duval, ki finn o gouvernman. Me an 2024, il est vrai ki le retour de Navin Ramgoolam ti inpe apreande par sertenn bann dimoun, me malgre sa, nou finn trouve ki li finn gagn enn 60-0. Petet, for probableman, nou bizin pa bliye osi, ena boukou dimoun ki pe dir ki le Parti Travayis inn koz riptir, le Dokter Navin Ramgoolam inn koz enn riptir avek le sistem konpletman, me ziskisi, nou pa'nn trouv vreman riptir, parski bann nominasion ki finn ena, nou finn retrouv Rama Sithanen, nou finn retrouv Suresh Seebaluck, nou finn retrouv Surujbally kom CP, apre, sert, Gavin Glover est peut-être the best person at the right place for constitutional reforms, antan ki Attorney General, me osi pou redor lablazon du bureau de l'Attorney General antan ki konseye legal du gouvernman, me deza, kan nou koz riptir, se pa vreman riptir, parski nou finn trouve ki le Premie Minis finn kontigne nom bann dimoun ki ti touzour form parti du Parti Travayis. La, dans les semaines à venir, dans les jours à venir, peut-être à commencer par la semaine prochaine, nou pou trouv bann nominasion o nivo bann board, bann kor paraetatik ki pou koumans fer, mem o nivo LGSC, PSC, nou pe atann ki pou ena bann sanzman, bann gro, gro sanzman. Me nou atir latansion, nou redir ankor ki nou espere ki pa pou gagn bann mem latet pou revini, nou pa pou retrouv sipa bann Louis Bandhu, bann Rajesh Jeetah, tou bann dimoun ki pa'nn resi gagn tiket o nivo du Parti Travayis, me ki sont connus comme étant des pur-sang rouges, e pou ki rekonpans zot, nou espere ki se pa sa bann dimoun la mem ki nou pou retrouve o bann pos de responsabilite dan bann kor paraetatik. Nou swete ki zot respekte zot langazman. Le Dokter Navin Ramgoolam ti dir pandan lakanpagn ki petet zot pou ena enn komite de saz ou petet pou ena enn lot komite ki pou asize pou etidie, an se ki konsern bann rekritman, sirtou bann political nominee. Me as at now, nou pa trouv ki sa finn fer e nou trouv ki bann nominasion pe kontign fer par rapor a lansien sistem. E kan nou rapel osi, kan nou get bien, nominasion bann minis, nou trouv ki finn fer ankor enn fwa par rapor a sa mem ansien sistem, sa, setadir kast, relizion e apartenans etnik. Pena lezot kriter ki finn swazir pou fer sa bann nominasion la. Kan ou get, il est vrai ki nou enn pei miltirasial, nou bizin ena tou dimoun reprezante dan nou pei, me kanmem, kouma mo dir, e nou kapav osi, for probableman, esey trouv enn nouvo mwayin pou fer sa bann nominasion la. Nou expect ki pou ena bann nominasion pou kontigne dan bann zour ki pe vini. E kouma mo dir, pa kout nou nanye ki nou nom bann nouvo vizaz e nou pa repran bann sem ansien figir, nou remet zot dan bann plas de responsabilite, kot alafin, nou pou trouv ki li pou revinn parey. Parski fode pa nou bliye, ena enn zafer, fode pa nou bliye, fode pa bann dimoun bliye. Il est vrai, depi 2019 pou vinn ziska 2024, nou finn trouv boukou, boukou, boukou iregilarite, boukou polemik, boukou skandal, boukou pas drwa e boukou favoritism, e nou finn tande pandan Moustass Leaks kouma ti pe diriz nou pei, kouma ti pe pran bann desizion par rapor a latet di pei. Me fode pa nou bliye ki 2019-2024, sa, sete pa di nouvo. Nou bizin rapel osi ki de 2009 a 2014, fode pa nou bliye ki sa bann zafer la ti deza existe. Nou ena kom bann skandal, bann ka de koripsion, bann ka de favoritism, bann ka de nominasion ti kopin, ti kopinn. Nou pa pou revinn lor lepizod ki ti ena a laeropor, kouma Nandini Soonak finn anrisi limem, kouma Rakesh Gooljaury ti pe gouvern lepei, kouma labank MPCB ti pe devalize pou donn loan tou bann pros di pouvwar, e kouma ti pe pratik ladepresiasion de la roupi. Fode pa nou bliye ki ena boukou dimoun koz depresiasion roupi, depresiasion roupi, nou konn li zis an 2019, 2024. Non, sete pa le ka. Mwa, mo kapav dir zot ki ladepresiasion de la roupi, se enn metod ki ti koumanse par le Parti Travayis e fode pa nou bliye ki an 2012, 2013, mem an 2011, efektivman, fini ena osi enn depresiasion de la roupi parski le gouvernman ti retrouv li inpe dan mem kondision, dan enn mem sitiasion kot le gouvernman MSM finn retrouv zot an 2024. Fode pa nou bliye ki le Dokter Navin Ramgoolam, le Parti Travayis osi ti dan mem sitiasion an 2013, 2014. Zot ti pe fer bann nominasion favoritis, fode pa nou bliye, met zot dimoun dan tel plas, bann institision ti fini bankrout, ti pe al a la deriv, fode ki finn gagn an 2012 la demision de feu Sir Anerood Jugnauth pou ki li rezwenn larenn politik. E nou finn trouv le rezilta an 2014 ki finn arive, sete le rezilta de enn popilasion ki ti plin, ki ti konpletman debousole avek lafason de fer de sertenn soz. E apre, fode pa nou bliye osi, nou finn trouv sertenn bann aspe de ki vre resan, ena tre a lavi prive de Navin Ramgoolam, me sa bann lepizod la finn zwe boukou kont li e par laswit, nou rapel ki le Dokter Navin Ramgoolam finn prezant so eskiz, finn dir ki li rekonet so erer, for probableman, me ki li pou aprann de so bann erer. E nou swete ki tousala se di pase. Me mo pe fer sa ti rekap la pou zis fer bann oditer konpran ki sa gouvernman ki nou ena devan nou la, le Premie Minis ki nou ena devan nou la, ena enn pase, ena enn listwar deryer. E nou swete ki avek lapwi di MMM e lapwi de Rezistans ek Alternativ, zordi pa pou ena sa bann zafer la, parski lepep pe atann boukou, boukou de sa gouvernman la, sirtou dan le sans ki zot ena mazorite trwa kar, zot finn gagn 60 kandida depite, ena zot kapav amann konstitision, zot kapav fer boukou bann reform o nivo plizier lalwa, mem o nivo nou konstitision, me se a zot de vwar kouma zot pou esey zer zot manda. Me kouma mo dir zot osi, zot pou tre swivi, zot pou tre atandi o tournan, parski nou finn trouve ki Morisien nepli bet, Morisien nepli kouma li ti ete avan. Zordi, nou ena teknolozi, nou ena YouTube, nou ena Facebook, nou ena tou bann social media, kot Morisien kapav swiv, li get, analize e li tir so prop konklizion. lapel ki nou pou fer a nouvo gouvernman, se ki fode pa ariv enn moman kot nou retrouv nou dan mem period kot nou ti ete an 2013, 2012, 2014. Nou ena petet enn lapel ki inn antre. Alo? Bon? Wi, bonzour. Wi, bonzour. Mo ti anvi intervenir, se Kumar Avani. Wi, nou ekout ou, ou an direk. Wi, mo ti anvi telefone dan le kad de la Journée internationale des personnes handicapées ki nou selebre le 3 a Maurice. Efektivman, wi. Bon, petet le piblik morisien kone, pandan pa mal dane, ena non selman bann zafer inn stagne, me de par bann rapor internasional de l'ONU, nou inn regrese dan boukou domenn, ki li ledikasion, ki li lanplwa. Donk, nou swete ki set ane si, mo krwar, de sertenn fason, le nouvo minis inn bien koumanse, dan le sans ki pa pe zis fer enn fet, e apre tou dimoun andikape tap lame, apre lerla tou fini, apre pa tann nanye ankor. Donk, dan dot mo, nou vinn, kouma dir, bann boufon lerwa. Seki inn fini ase pandan sa dernie 10 an la. Dezieman, mo ti anvi osi koz lor lezislasion ki finn vivman konteste par sosiete sivil, ki, dan sertenn fason, bann lezislasion ki finn pase resan, ki mem retir tou nou bann drwa ki finn aki pandan dezane e dezane. Donk, nou swete ki, donk, le media osi donn enn koudme pou fer enn travay de konsiantizasion e ki lapopilasion bouz ansam avek le gouvernman, ki nou kapav met latet ansam e nou resi fer bann kiksoz ansam. E dernierman, mo ti anvi dir osi ki mo ti resi koz ek Bay Habib o kouran de lasemenn. Se enn madam ki intervenir lasemenn dernier pou zisteman explik leta de soz. Me malerezman, mo krwar, a enn moman done, finn ena enn konfizion. Bay Habib inn fer enn konfizion ant le Disability Bill e le Disability Act ki le gouvernman sortan finn amene. Donk, se enn mond de diferans. Li inn panse ki se le nouvo Disability Bill ki nou ti prepare avek sosiete sivil ansam, kot Bay Habib, li osi, li ti partisip ladan, ki pou vinn an viger, me anfet, le Disability Act ki gouvernman proklame, dan nou lopinion, se enn lalwa retrogresiv, barbar, e donk nou bizin retir li le pli vit posib. La, se ki, si nou konpran bien, le Disability Bill ki ou pe dir nou, ki zot finn prepare, li pa finn pase reelman. Non, anfet, seki inn arive, se ki depi enn sertenn tan, 2012, 2013, momem, antan ki former advisor au ministère de la Sécurité sociale, nou ti prepar enn lalwa bien avan-gardis. Malerezman, sa lalwa la pa finn an viger. Par exanp, enn de bann propozision for ki nou ti mete dedan, sete ki le prinsip de non-diskriminasion, li bizin vinn enn parti de la Konstitision de Maurice. Malerezman, kan panik lor le gouvernman MSM a enn moman done, 2024, zot inn pas enn lalwa san konsiltasion. Me Bay Habib inn fer enn konfizion, li ti panse ki nou pe koz Disability Act ki ti prepare dan lezane 2012, 2013. Donk, pou set rezon ki sa avek, bon, nou swet li bon rezablisman. E nou swet osi sa ti mouvman Mo Radio ki ou pe fer la, long vi, e nou espere ki ansam nou kapav fer enn bon travay. Mersi, mersi boukou, misie Kourmarenn. Mersi. Mersi, Mister Kourmarenn. Alor, ankor enn fwa, sa misie la pe koz lor Disability Bill e Disability Act, efektivman, ki petet Bay Habib finn fer enn ti konfizion lasemenn dernier. Me mo panse, mwa, ki pena de dout, se vre ki mwa, mo pou dir zot, mo pou partaz enn zafer avek zot ki petet paret koinsidans, se ki zordi nou finn gagn de dimoun ki inn koz lor le bann personn andikape. Mo mama, se enn direktris de enn lekol, Angel Special and Welfare Association School, kot zot ena apepre enn sinkantenn delev ki otroman kapab e avek bann problem fizik. Se vre, enn zafer ki mo kapav dir, se ki, ikonpri bann nouvo lalwa ki finn ena pou bann andikape a Moris, lansien gouvernman pa finn fer okenn konsiltasion avek ki ki se swa, avek tou bann stakeholders. Desizion finn pran parey, mo pa kone, sepa madam laminis, lansien minis Fazila Daureeawoo, kot so latet ti ete, ou pe fer prepar enn bil pou bann dimoun ki otroman kapab, dont bizin enn atansion partikilie, ou kapav fer mwa krwar ki ou prepar bil la dan ou biro, ou apel de dimoun, de akote ou, ou met la, apre ou pa mem zwenn bann stakeholders, bann dimoun ki pas dan sa moman la toulezour, bann dimoun ki pe travay avek sa bann dimoun, bann personn otroman kapab la, ou pa mem pran zot on board pou ki ou gagn zot pwin de vi, ou pas enn bil, ou pran enn bil, ou pase. Me mo pena le dout ki, kouma sa oditer la inn dir, ki le nouvo gouvernman pou vinn de lavan avek bann sanzman, efektivman. E mo panse ki avek sa gouvernman la, pou ena plis de konsiderasion pou akorde a bann personn ki pe viv avek enn andikap. Fode pa nou bliye ki mwa, mo konsider zot se bann gifted child by God, se ki pou rapel nou ki efektivman, ena dimoun kan ou get li, li kapav plengne pou enn ti zafer, pou enn ti zafer, pou enn wi, pou enn non. Me mwa, gramatin, kan mo get defwa sa bann zelev la pe vinn lekol avek zot sak, mem apre, malgre zot bann andikap, li fer vreman so, so, so o ker. Nou ena enn lot lapel, petet nou... Lapel. Alo? Alo, bonzour. Bonzour. Désolé de vous déranger. Je peux intervenir, s'il vous plaît ? Wi, ou kapav intervenir, me a kondision ki ou bizin lwin avek ou radio e ou bizin bes ou radio, pa ekout ou anmemtan ki ou pe koze. Voilà, voilà. Mersi. Voilà, c'est Patrice de Beau Bassin. C'est juste pour vous faire une rectification. Dis-moi. Quand Parti Travailliste était au pouvoir entre 2010 et 2015, dolar ti 30 roupi 20, wi, e kan li ti ale, dolar ti 30 roupi 50. Wi. Donk, lefe ki pou dir ki Parti Travayis inn devalie larzan pandan sa 5 an la, se totalman fo. Non, mo pa pe dir ou ki inn devalie, me mo pe dir ou, mwa, mo dir, ou bizin fer atansion ki mo dir. Mo pa dir ki le Parti Travayis inn devalie larzan, mo dir ki le Parti Travayis osi ti pratik la depresiasion de la roupi. Ena enn diferans ant sa de la. Wi, me pa ant 2010 e 2015. Parski a sa lepok la, bann prodwi ti bien stab. Misie Patrice, Misie Patrice, sorry, ou pou dir mwa ki ant 2010 e 2015, pa finn ena okenn depresiasion de la roupi ditou? Mo pa dir ou ditou. Voilà, me lefe, voilà, se ki nou, se sa, se sa, fode pa ou detourn mo bann propo. Mwa, seki mo dir, se ki ant 2010 e 2015 e 2014, efektivman, le Parti Travayis osi finn pratik enn politik de depresiasion de la roupi. Un point, c'est tout. Me an tou le ka, nou pa'nn retrouv li o nivo nou bann inportasion, nou ti pe pey nou bann pri preske mem pri. Mersi. Mersi, mersi, mersi. Bon, mo partaz, mo remersi petet Misie Patrice ki efektivman pa partaz le mem pwin de vi avek nou, me mwa, mo pou mintenir ki efektivman, mwa, mo finn fer personelman plizier konferans de pres, plizier lartik a lepok, kan nou ti pe trouv. Ti ena, fode pa nou bliye Misie Randersingh Bheenick, nou ena lopozision touletan ti pe akiz li ki li pe pratik depresiasion de la roupi. Se vre ki li pa a enn tel nivo, mem nivo ki Kishan Padayachee, Renganaden Padayachee inn fer li, me kanmem, li ti existe. E kouma mo dir zot, fode pa nou bliye, si bann dimoun pe bliye, antouka mwa, mo pa pou bliye, nou bizin osi rapel le pasaz du Parti Travayis de 2010 a 2014 o gouvernman. Kanmem, si nou kapav remont ziska 2005, avan mem 2005, fode pa nou bliye. Si ena dimoun ena memwar kourt, mwa mo pena memwar kourt, mo rapel tre bien kouma le pei a ete zere a lepok. Mwa, mo pe zis dir ki ena bann sertin bann sign ki koumans montre ki nou pena bel sanzman, me mo espere, ena boukou dimoun ki pe dir ki zot inn gagn 60-0, nou bizin akord zot benefis di dout e enn period de gras, efektivman, nou donn zot ziska zanvie. E mwa, deza, mo kapav dir enn zafer, se ki bann premie sign, se ki, pou mwa, pena gran sanzman ki finn arive au sein du Parti Travayis, e mo dout for ki disi zanvie ou fevriye, nou pou koumans trouv bann mem metod du Parti Travayis, kouma ti pe opere ansiennman, me set fwa si, efektivman, nou ena le MMM, Paul Bérenger ki a se kote, nou ena osi Rezistans ek Alternativ, Ashok Subron ki a se kote, e ki petet pou ramenn enn, esey enn balans, enn lekilib, e osi rapel sertin bann dimoun travayis ki petet, fode pa nou bliye sa bann dimoun la inn res 10 an andeor di pouvwar. Mo pa bizin dir zot ki leta despri sa bann dimoun la inn rant dan pouvwar zordi, me nou espere ki nou pa retrouv nou dan mem sitiasion 2010, 2014, ouswa 2019, 2024. Nou ena enn premie lapel de letranze, si mo pa tronpe, Tony. Alo? Alo, wi, bonzour Jasmine, bonzour. Bonzour. Internet ki pe get ou. Epi, be, mwa, mo pe apel ou pou, Jasmine, pou fer enn mizazour lor bann, si ou le, bann challenge anvironnmantal ki nou ena. E mo ti trouve ki dan, ou kone, dan dernie kanpagn elektoral, boukou parti politik pa'nn met okenn lanfaz lor lanvironnman. E get la kouma eleksion inn fini, nou gagn enn problem lor Mare Chicose. E ou kone, Moris, nou pas dan de katastrof. Si mo pans enn, se Wakashio. Kot ou trouv boukou bann zenes ti met lame ansam, ti pe anpes nou bann laplaz polie par bann, ou kone, par bann desarz ki ti ena lor Wakashio. E la, deziem kiksoz ki nou finn gagne, ou rapel nou ti gagn inondasion, ki nou ti ena boukou katastrof natirel, ti ena bann dimoun ti, anfin, ti ena, ou kone, ti ena mor, ti ena, sa ti sok lemond antie, hein, pa zis Moris, aletranze osi, nou ti gagn sa bann zimaz la. E la, nou pe trouve avek Mare Chicose seki inn arive. Donk, mwa, mo trouve pena, ou kone, o nivo mem ledikasion, o nivo mem bann kanpagn, donk kanpagn elektoral, pa ti ena boukou lanfaz lor bann inpak anvironnmantal ki nou ena, alor ki nou inpakte, Jasmine. Ou kone, si ou pa viv dan bann bon lanvironnman, ena bann dimoun ki res pre kot Mare Chicose, kouma zot finn afekte, nou zot lasante finn afekte. E mo ti a kontan, kouma dir, gouvernman met bann polisi an plas, met bann zafer an plas, ki se swa dan ledikasion, dan lekol, koumans koze, koumans montre nou bann dimoun ki seki nou fer dan nou kotidien, si nou pa okip nou lanvironnman, kot nou reste, kot nou travay, et cetera. E si demin pou ena enn problem, be, vwala kwa, nou pou inpakte. Epi osi, petet, pourkwa pa, met bann metod de resiklaz, ou kone. Ou pa kapav dan tou zafer, ni pran zet dan Mare Chicose. Ou kone, nou bizin ena bann metod dan resiklaz, par exanp, dan sak kartie, ou anvi al zet enn kiksoz, ou resikle li, ou ena enn baz kot ou al resikle ou bann zafer, ou zete. E ou net pa zet sa partou, partou, ou kone, defwa, mo vinn Moris, mo trouv sa tris. Dimoun zet salte, dimoun ankor zet salte dan kanal, kot larivier. E nou bizin aret sa, kwa. Se domaz pou nou lanvironnman. Moris enn zoli ti zil. Mem ou al laplaz, ou trouv dimoun zet zot kanet labier lor laplaz, partou, partou. Anfin, mo espere tou sa bann, mem bann Morisien osi, zot met lame ansam. Ou kone, inn ariv letan pou nou sanze aster, nou okip tou sa la. Donk sa, se mo premie, si ou le, koudgel ki mo anvi pouse. E apre, mo deziem, se, ou kone, gouvernman finn met an plas. E mo rapel, dan kanpagn elektoral, zot tou ti promet pou gagn 14em mwa, ki e bien, 14em mwa, ki e bien. Me, ou kone, sa pou ena boukou linpak finansie lor bann lantrepriz. Alor, pou ena boukou lantrepriz ki ti pou koumans get tou sa la, swa seki zot pou fer, zot pa pou kapav peye, ena boukou pou fer fayit. Swa zot pou diminie zot, se seki nou apel zot overheads. Zot pou dir, be vwala, mo pran tan dimoun, mo bizin kalkil mo bonis, mo ena risk. E pou ena ankor, petet, mo pa kone, dan fitir, avek bann promes elektoral, kapav pou ena ankor ogmantasion saler, nou finn gagn relativite salarial, finn gagn 13em mwa, la 14em mwa, ou kone, enn lantrepriz, li ena so bidze. E mo pa kone, ena boukou bann ti lantrepriz, sirtou bann tout peti antrepriz, ki mo apel bann TPE e bann SME, Small and Medium Enterprise. Kouma zot pou fer pou pey tou sa la? E vwala kwa, se mo de koudgel ki mo anvi pouse. Mo espere gouvernman pran tou sa la an tet. E aster la, nou finn gagn enn nouvo gouvernman ki lekonomi refer. Nou re-akapar bann nouvo marse, touris, kan nou dir touris, pa zis laplaz, me touris, ou kone, nou ena bann zoli, zoli kaskad, larivier Moris, ki petet enn lot kalite touris osi. Ou kone, ena boukou dimoun al fer randone lor montagn, al vizit larivier. Mo espere nou met tou sa la an avan e nou gard nou lanvironnman prop. Donk vwala, Jasmine, mersi boukou, bonn zourne a zot tou e bon kouraz. Mersi. Mersi, mersi boukou, Misie Denis ki pe telefonn nou depi letranze, ki finn fer enn pwin interesan kanmem, kot li finn dir ki bann challenge ki pe get nou devan, e biensir o nivo lanvironnman. Ena boukou laspe ki finn dir o nivo lanvironnman, efektivman, nou finn trouv ki enn premie challenge ki nou gagne, se Mare Chicose. Alor, Mare Chicose, mo pou dir zot enn zafer, se ki mwa, mo rapel le leader du MMM, Paul Bérenger, pe koz Mare Chicose depi 2005. Mo rapel ki li pe atir latansion depi 2005 an se ki konsern Mare Chicose. Nou bizin trouv enn lot mwayin par rapor a Mare Chicose. Fode pa nou kontigne fie zis lor Mare Chicose, me zordi inn ariv, letan ki inn arive, mo pe dir ou, depi 2005, li ti pe koz sa, nou ariv 2024, kanmem 19 an apre, e nou trouv zordi bann sekel de bann inaksion de lotorite ki nou pa finn trouv petet enn sibstiti a Mare Chicose, e zordi nou pe bizin fer fas a enn katastrof ki nou pa ti atann. Me nou pena de dout ki avek le minis Rajesh Bhagwan e le junior minister Joanna Bérenger, deza zot pe metriz lasitiasion, kot ena enn lekip ki pe monitor 24 er sur 24 par rapor a seki pe pase o nivo Mare Chicose. E osi, mo pena de dout ki petet, for probableman, zot pou vinn de lavan avek enn proze de resiklaz ki long overdue, sirtou an 2024 a Moris. Me osi, mo panse zot pou vinn avek bann nouvo kad legal e pou trouv enn lot mwayin par rapor a Mare Chicose. Sa misie la inn koz enn zafer, enn laspe tre, tre inportan ki osi lanvironnman. Me il est vrai ki nou fer souligne ki le gouvernman, li tousel, li pa pou kapav, kouma dir, tackle le problem de lanvironnman. Nou pou bizin le koudme osi de sitwayin, parski le sitwayin ena enn gran par de responsabilite an se ki konsern lanvironnman de so pei. Mwa, personelman, mo pou dir ou ki, par rapor a bann lane presedan, Moris inn vinn vreman, vreman sal. Ena bann plas kot ou ale ki, bann plas piblik ki ou mem pa, mwa, mo dir ou, mo gagn onte, ena fwa kan mo al an 2024, ou al dan serten landrwa kot, kan ou gete mem lotorout ou mem bann lari ki nou ena, lafason bann Morisien zet zot bann salte. Mo panse bizin koumans enn gran kanpagn o nivo de la konsiantizasion de nou lanvironnman, me osi boukou Morisien bizin sanz zot mantalite, bizin sanz zot mindset par rapor a nou lanvironnman e propte. Mo panse ki si tou Morisien met enn ti zefor, kontribie pou ki nou fer Moris enn pei pli prop, pli zoli, nou kapav reysi. Me tou depann de bann dimoun zot volonte. Ena dimoun ou trouve zot kontign zet zot bann debri dan bann larivier, dan bann bor kaskad ou kwa ki se swa kot zot gagne. Mo panse sa nou bizin koumans arete an 2024. Li inakseptab ki ou pran ou bann dese, ou pran ou bann zafer, ou al zet li dan enn larivier, ou pe inport par la kot sa, san mem kone kot li pe al ateri. E se sa bann zafer la mem ki rann petet nou lil ena koz inondasion, parski nou bann drin bouse, e osi petet zot koz o nivo eyesore, zot vinn bann eyesore o nivo bann plas piblik. Se sa mo dir ou ki for probableman nou pou bizin reget lafason nou mindset, nou pans bann zafer, reget lafason nou viv e petet organiz enn kanpagn de gran netwayaz o nivo de Moris. Nou ena osi ki prevansion e kontrol de nou lanvironnman. O nivo prevansion, mo pena le dout ki le ministre, le nouvo minis pou met an plas enn nouvo lekip pou ki li reget inpe bann letid anvironnmantal, parski nou ena kanmem enn gro, gro challenge ki devan nou, le climate change, le sanzman klimatik ki nou pe dir li depi dezane, depi dezane, ki pou ariv enn ler kot Moris pou bizin fer fas a bann katastrof natirel de pli gros anvergir par rapor a bann siklonn mem, kan zot gete bann siklonn ki nou pe gagne, li pa normal, li pa parey, me mwa, mo pena dout ki le nouvo minis, li pou fer enn travay formidab e li pou pran tousala an konsiderasion. An se ki konsern ledikasion osi, sa misie la inn koz an term de ledikasion, me osi nou bizin koumans ledikasion de bann zanfan a lekol, efektivman, par rapor a bann challenge ki pe get nou, par rapor a mem lapolitik, mo panse zordi zour ki nou bizin koumans koz sertenn lepizod de nou listwar politik a Moris, parski kanmem enn zenn, li bizin, mwa mo panse, konn listwar politik so pei, parski nou finn fer bann avanse par rapor a nou listwar politik e a bann desizion politik ki finn pran. Me sesi di, ankor enn fwa, nou finn gagn nouvo minis de ledikasion, enn pedagog an personn de misie Mahend Gungapersad. Mo finn ekout enn de so bann interview kot li deza, li, par kont, li finn deza tir rotin bazar o nivo so minister, nou kapav dir li koumsa. Nou finn demann le direkter du PSSA, misie Lutchman, de lev pake ale. Li finn dir, deza anons osi labolision de l'extended program ki ti enn fiasko total par rapor a nou curriculum ki nou ti ena dan bann lekol primer. La, li finn osi dir ki nou pa pou kapav res avek nou sistem ledikasion aktiel, nou pou bizin reinvant nou sistem ledikasion, nou pou bizin repanse, e deza sa se bon sign. Nou ena enn lapel ki deza an lign, bann laser petet ki enn fidel de Dimans. Alo? Alo? Alo, bonzour. Bonzour. Alo, wi, bonzour, ki manier, korek? Korek, nou ekout ou, Nasser. Alo, wi? Wi, nou pe ekout ou. Wi, mo size inpe model zordi, ou kone. Mo'nn tann enn zanfan, zot finn fer enn viol, zot viol li, enn ti zanfan 7 an, pa 5 an, non? Me 7 an. Mo dimann, nou get sa, nou ti rod enn sanzman dan pei la. La, kot inn arive, enn de tro. Mo dimann minister, minis, madam, ki madam sa? Ariane Navarre-Marie. Kouma apel sa, madam la? Ariane Navarre-Marie. Navarre-Marie. Wi. Mem Premie Minis, zot ena kapasite zordi zour. Mwa, mo pe trouv kot inn ariv ler, nou bizin met enn lalwa bien, bien, bien sever dan Moris. Pa kapav. Enn se tro. Ou kone, enn zanfan, enn zanfan, se enn zanfan. Avan ou fer enn zanfan vinn lor later, ou swegn li, ou grandi li. Ou amenn li lekol, ou amenn li tou. Ou enn zanfan. Me zordi, enn dimoun vini, enn zanfan, lavi enn zanfan, viol li, me nou tou, lasosiete, nou sosiete bien, bien malad. Li pa posib, la, ou pe tann dir pe fer krim, zot ena problem avek zot mari, zot ena zot problem avek zot fam, zot tir zot ek zanfan. Me nou bizin met enn, nou kot inn arive, nou pe tou bizin met enn lalwa sever. Swa bizin sanksionn zot. Gete, li pa kapav ou fer enn krim, ou met li dan prizon, li pe gagn so manze, bwar toulezour, me finalman, be, ki nou pe fer dan pei la? Non, non, nou koz enn zafer lozik. Li pou al dan prizon, li pou gagn so manze gramatin, li pou gagn so peti dezene, li pou gagn so repa tanto, li dan prizon. Me la, sa ki fer perdan. Inpe pli boner, mo finn atir latansion. Zanfan pe fini perdi, kan zanfan fini mor, pa pou regagn li ankor sa, frer. Efektivman, efektivman. Nou bizin met enn lalwa, lalwa pinitivman, swa nou zot, sot zot mwayin. Ki sa? Sot zot mwayin osi, sot zot mwayin, gouvernman vinn donn zot pansion. Zot pena zot, me kouma, ki kalite lalwa nou bizin mete? Non, nou bizin asize, nou koze. Sa, mo pe trouv pei la pe vinn, kouma dir, pena lalwa dan Moris. Donk nou bizin met lalwa, lalwa bien, bien sever. La, li, ale, pa fer nanye. Boug la pou gagn kosion dan enn semenn, de semenn, li pe gagn kosion, li pe sorti, li. Avoka kapav ouver pou al so laport, pou tir li dan kosion. Me kouma nou pou, mwa, mo dir, avoka pa bizin rant ladan, pa bizin rant dan bann kes koumsa, fode pa trouv avoka ditou. Les zot pouri dan prizon. Fode pa zot pa sot ditou. Kan ou pou met enn lalwa sever, dimoun pou pans de fwa avan fer enn krim. Li pa, enn dimoun pe touy bann pansioner akoz kas. Li rant dan lakaz pou fer krim, me lalwa, mwa, mo trouv lalwa ki pa bon dan Moris. Kifer dan lezot pei ou pa tann, ou al pei arab, avan zot kokin kiksoz, mem dan Dubai, mem dan Singapour, avan ou pran kiksoz, zot pans 50 fwa par devan. Kifer zot pa fer sa? Me dan nou pei, li pa koumsa. Mwa, si Navin Ramgoolam pe tann nou, mem ki minis pe tann nou, mem prezidan Repiblik tann nou, met enn lalwa ki, koumadir, kan dimoun pou fer enn zafer dan sa pei la, li pa bizin pans enn fwa, li bizin pans 10 fwa ki li pe al fer dan so lavi. Li pa kapav ou fer enn krim zordi, dime ou pe gagn kosion, pa, me ladan ki zafer? Zanfan la, enn zanfan, ou kapav retourn enn zanfan ou? La, mo fek tann enn krim, ankor enn krim sa ki yer swar gramatin. Me li pa posib dan enn pei parey. Nou pe rod sanzman dan nou pei. Mwa, mo dir nou bizin sanz tou. Tou, tou nou bizin sanz partou. Li pa kapav gramatin, tanto, toulezour gramatin kan ou leve, ou tann sa problem la, lot problem, lot problem. Me konbien tan nou pou ale koumsa? La voler partou, be kokin, me mo fek get enn video la, enn boug inn al kokin Lexi. Bann la pe trap li, pe bat li. Me mo pa gagn konpran. Mwa, mo dir, get sa, Gavin Glover, li enn bon met. Mwa, mo dir, li mem bizin amenn lalwa. Pena pou met an avan mari, li bizin Attorney General, se li met enn lalwa, lalwa, kan ou panse ou ki pou fer dan lavi. Li pa kapav gramatin tou mem zafer, misie. Mo atann ki, koumadir, bann la pe tann mwa. Me aster pe koz lanvironnman. Lanvironnman osi partou malad. Lanvironnman pli malad. Pli malad. Sa pli malad. Mo pe dir ou, get mo al kot enn moske la. Bann la finn vinn enn depotwar, kot bor larivier. Mo fer enn video, mo avoye tou la. Me nou bizin met enn lalwa pou sa osi, met enn lalwa sever pou sa. Pa nek dir ou zete ou tase sa, dimoun inn fatige tande a. Zete tase la, sa inn fatige tande a. Met enn lalwa, met kamera, kouma gagn zot, bey zot, ferm zot. Mersi. Mersi, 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 Banassier, ki enn fidel oditer de Dimans. Ankor enn fwa, li revinn lor sa, lepizod trazik de sa ti tifi de 7 an la. Alor, kouma nou rapel zot, zot finn lir li, zot finn get li, tifi la finn viole, efektivman, e bati e tortire avan ki li perdi lavi. Nou finn aprann ki le minis Arianne Navarre-Marie, ki finn rann vizit a lafami e osi o fineray, li finn anons enn asiz de lafami parski li dir ki li finn pran konesans ki depi bien lontan, depi lane pase, ti ena bann konplint ki ti fer par rapor a sa fami la, o nivo bann lotorite konserne. Me li finn kondann lefe ki le gouvernman dalor ou bann dimoun ki responsab dalor pa finn bouz zot mem ti ledwa pou ki vinn an ed a sa bann fami la. Parski li vre e li pa enn nouvote a Moris, nou ena sertin bann koup, bann dimoun ki viv dan bann sitiasion, malerezman, ki zot ankor pe viv dan bann sitiasion extrememan preker, e kan zot ariv gagn enn zanfan, enn nouvone dan zot koup, kot sa ogmant bann tansion par rapor a zot, me se la kot nou panse ki ledikasion de sa bann paran la, lankadreman de sa bann paran la, e petet lanvironnman mem kot zot reste, si kapav, petet, mo pa kone mwa, organiz bann counselling atraver le minister, fer bann ti group, bann ti reynion avek bann paran la, bann dimoun la, konsiantiz zot, mem si apre nou trouv osi, be, ena bann zenn paran ki dan ladrog, ki pou enn wi, enn non, zot kapav fer bann zafer a zot bann zanfan, me le pli gran problem ladan res ki laresponsabilite de paran. Mwa, mo panse ki, kouma sa misie la dir, si nou kapav, mwa, mo dir, definitivman, si nou kapav, nou ti bizin fer li, lalwa pandi, e mwa, mo dir ki li ankor kapav fer pou sertin bann dimoun, sirtou sa bann dimoun ki pe touy sa bann ti zanfan la, me osi, nou ena dan bann lezot pei kot nou ena kastrasion simik par rapor a bann nouvo metod ki pe anplwaye mem o Madagaskar. E nou ena osi lefe ki, kouma Banassé inn dir, nou ena nouvo Attorney General ki li bizin pans an term de bann nouvo lalwa ki kapav ed lepei. Dayer, nou salie so diskour lot zour lor de la prestasion du serman, Met Gavin Glover ki finn dir ki li la parski li anvi amenn le zidisier e lazistis anver lepep, pli pros di pep, e se o zidisier e a lazistis de servir lepep e non pa lekontrer. Nou trouve ki efektivman li konsian de nou sistem zidisier a Moris, kouma bann dimoun pas letan pou pas lakour, kouma bann dimoun zot kes tarde, pran letan pou pas lakour, me osi kouma ena bann lalwa ki bizin vinn pli for dan nou pei. Nou gard lespwar ki petet, avek sa bann ka infantisid ki finn ena la, kapav pou ena bann lasiz de lafami ou kot bann desizion pou pran, e nou swete ki ena enn dirsisman de lalwa par rapor a sa bann bouro ki touzour, kouma bann ansien dir, kan zot fini fer sa krim la, zot pou efektivman et arete, zot pou pas lakour, zot pou answit et remand to jail, kot laba zot pou viv normalman, sert, anferme, me kot zot pou gagn zot manze, zot bwar, et cetera, zot pou ena zot bann aktivite kot kapav fer. E dan sertin ka mem, kouma bann ansien dir, ena, ou trouve ki apre enn mwa, de mwa, ou trouv avoka inn galoupe, inn al kot zot, e zot fini gagn kosion, zot pe marse an lib lor sime. Alor, sa, mo panse, li extrememan grav. Mo panse nou bizin reget sertennman lalwa an se ki konsern kriminalite anver bann zanfan, maltretans bann zanfan, nou bizin inpe vinn inpe pli rizid, pli dir. E mwa, kouma mo dir zot, si ti tan ki nou, sertennman dimoun, nou panse ki, apar lapenn de mor, pena lezot solision pou sa bann dimoun la. Nou ena osi bann azir ki finn fer nou konpran ki, efektivman, ena dimoun pe atann sanzman an term de, kouma nou dir li, an term de bann servis ki ena dan lepiblik, me osi an term de bann lalwa, de bann lezislasion ki nou ena, ki deza existe a Moris. E si bizin sertennman dirsir sertenn bann lalwa, kouma nou dir zot, par rapor a bann maltretans dezanfan, ou ankor ladrog, ou ankor bann lezot zafer ki konsern lanvironnman, sirtou, Nasser inn dir nou lanvironnman, kouma Morisien, li foufamal, li pou zet tou so bann debri ninport ki plas, me nou swete ki sa nouvo gouvernman la vinn avek bann lalwa pli sever, kot pou kapav responsabiliz bann dimoun, e sirtou, sirtou, kouma mo dir li apre, nou bizin enn sanzman de mindset a koumanse. Nou ena enn lot lapel de letranze. Alo? Alo, bonzour. Bonzour. Ou program an premie tre interesan zordi, bann topik ki mo panse angaz tou Morisien. Mersi, mersi, mersi boukou. Pou koumanse, wi. Me sesi di, ou kone zafer sa krim de misie ki fek sone la, la. Ou kone, mwa, mo panse Moris, nou ena enn problem ki li pa zis enn problem zidisier. Parski mo pa pe fer exkiz pou ninport kisannla ki fer enn krim, sa ki fer enn krim, li bizin peye. Me sesi di, nou bizin get lesistem an antie. Ena kiksoz ki fer dimoun vinn kriminel, ena dimoun ki vreman li kriminel. Nou kone sa dernie 10 an ka beze ki Morisien ramase la. Mo pa pe dir, mo pe exkiz zot krim. Nou ena bann problem ki vreman li deep-rooted. Ena problem sosial, ena problem ekonomi, ena problem ladrog. Tou relie. Ena problem kot dimoun pena konfians dan nou zidisier, dan nou lapolis. Zot pran lalwa dan zot lame. Ou kone, pou met enn lalwa kouma ou pe dir, mo bien dakor, mwa, bizin pini zot, bizin pena pitie pou bann dimoun ki fer krim, wi. Me sesi di, nou bizin enn sistem an plas, kot nou ena sipor pou bann dimoun ki bizin a demann de led. Ena dimoun, zot al dan desperate measures, koz zot pa pe gagn ed ki zot bizin. Ou pe konpran? Nou pa kapav pran, kouma dir, nou blanket, pi dir, ah, tou dimoun bizin fer tel, nou bizin fer tel zafer. Mo pa pe exkiz personn, hein. Enn krim, li sagrinan, li pa bon pou lasosiete an antie. Me mwa, mo pe dir nou bizin enn lot apros. Nou bizin get nou apros, e mo espere nou Attorney General, ki enn boug kapab, li prouve li konpetan, ki nou pou amenn nou dan enn sistem ki dimoun an premie bizin ena konfians dan nou sosiete, dan nou bann institision demokratik. Parski lalwa avek lapolis, se kifer nou ena zot? Se pou protez bann sitwayin. Nou bizin met enn sistem an plas kot tou dimoun feel safe, zot panse zot kapav fer konfians a bann organizasion piblik ki la pou protez zot, pou siport zot. Me si samem sa li pe fayir lapopilasion, nou bizin get problem la an antie. Sa enn. Mo pa pe dir ki sa se larepons, me mo panse nou bizin get kiksoz in a holistic approach. Aster la, ena enn zafer ki ou'nn koze, ki mo antierman dakor avek ou, zafer sanzman. An premie, ou'nn koz sa. Ou kone, sa gouvernman inn gagn 60 zour la. Ena enn zafer, mo pa pe kritik zot, parski nou kone zot pe pran zot letan pou zot fer kiksoz. Ou get dan zot bilan elektoral, nimero 2, se pa nimero 3. Petrol pou bese toutswit. Kan Morisien dir ou toutswit, ki vedir? Landime, o landime de zeleksion. Wi, I mean, nou prepar ariv enn mwa la. Sa enn. Aster mo pa pe fer polemik ar sa. Zot dir koumsa, letan zot ti dan lopozision, ou kone fasil koze kan ou dan lopozision. Zot dir koumsa, nou pa pou ena vis-prezidan. Li pa enn pos ki va dir nou bien bizin li. Non, me tou dimoun ti dakor. Wi. E la mo tann dir pou ena enn vis-prezidan la. Abe ki sanzman zot pe amene? Non, il est vrai, il est vrai, ou sertennman ena drwa poz sa mem kestion la, parey kouma mwa, parski parey kouma ou, nou osi nou ti pe atann ki ena sertenn bann zafer ki'nn dir pandan kanpagn elektoral, ki finn dir, ki finn anonse, ki inn dir o landime mem de zeleksion, pou ena sertenn bann zafer pou fer, me kouma ou pe dir, nou finn ariv kanmem enn mwa, e nou ankor pe atann. Kou de lavi. Dimoun ti pe plengne, dir zot al sipermarse, kiksoz ser. Dimoun la, aster la, ou va dir, li'nn aksepte, gouvernman inn sanze, li'nn aksepte ki, ou va dir, lavi la pou res ser. Ou nepli tann zot konplent aster. Zot dir ou donn gouvernman la letan. Ok, mwa, mo pe dir enn zafer, nou donn zot benefis di dout 100 premie zour. Me selman, le sign disi, depi zot inn eli ziska mintnan, li pa prometan ditou. Nou espere nou wrong. Nou espere sinserman ki nou wrong, ki zot kone ki zot pe fer, nou pou trouv soz. E ou'nn koz enn lot zafer, deklarasion roupi. Se vre ki tou gouvernman inn depresie roupi. Selman ladiferans, si mo, eskiz mwa, mo pou dir ou, an 2005 a 2010, nou ti ena enn Bank de Maurice ki nou ti panse ti ase indepandan de linterferans de nou minis de finans. Li ti pe ansarz nou monetary policy. E as and when is required, li'nn depresie roupi. Me set fwa si, sa dernie 10 an la, frer, nou pa'nn depresie roupi pou lavantaz lekonomi. Nou'nn met nou lekonomi azenou. Inn depresie roupi pou bann gro palto, pou bann gro kapital. Wi, noumem nou met nou lekonomi azenou, kot noumem nou pena kontrol lor nou depresiasion de roupi. Mo ena enn kamarad, li al labank, li bizin 1500 dolar. Pena. Maximum li kapav gagn zis 1000. E so kont an dolar. Ou dir mwa enn kou mem. E mo pou partaz enn informasion avek ou, ou pe dir nou kouma, diran lasemenn, nou ti fer enn lemision. Nou ti pe koz efektivman lor le manque de devises étrangères sur le marché. Kot bann biznesmenn, ou si ou pe dir sa, ki biznesmenn inn fer demann, pa'nn gagne. Me la, nou aprann ki le ministre, l'ancien ministre des Finances, Monsieur Renganaden Padayachy, li an faz de transfer, li pe fer bann transfer a un montant de 50 millions de dollars vers Dubaï. E nou ena deza bann premie dokiman ki an nou posesion. E pou vous dire, pou explik ou, zordi, enn biznesmenn pa ti pe gagn deviz etranzer, li ti ena enn kota, e zordi, kan ou get enn ansien minis de finans, li pe kanmem transfer ziska 50 milion dolar. Frer, sa ki zot fer dan nou pei la, sa ki ou pe dir la, mo dakor ar ou. Me selman, ou kone sa, se tip of the iceberg, kouma nou dir. Sa bann la, mo pe dir ou, sa ki zot fer avek nou pei. Ou kone, nou lespri pa ti pou arive panse sa kantite la. Se inkrwayab, sa. Me selman, mo espere nou pa'nn sap dan pwalon, nou pe al dan dife, se tou. Lavenir nous le dira. Lavenir nous le dira. Me an tou ka, mersi, mersi pou lintervansion. Ok. Mersi boukou pou lapel de letranze. E non, pa ditou. Pa ditou. Plezir a mwa. E bon kouraz, hein. Ale, mersi. E pas enn mesaz a Habib, mo espere ki tou va bien pou li. E nou fer lapriyer pou li, hein. Mersi, mersi, mersi boukou, mersi boukou. Alor, kouma mo ti pe dir zot koumansman, e get sa misie la si inn fer resortir ki ena bann dimoun ki vreman ti pe atann bann sanzman, parski nou finn koz sanzman, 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 e bann premie indikasion, bann premie sign ki nou gagne, se pa veritableman enn lansman di sanzman, parski kouma sa misie la inn dir, get, enn de bann priorite ki sa gouvernman la ti pran langazman, se ki pou bes pri lesans deswit apre eleksion zeneral. Se bann propo, mo pe dir la, bann propo mo pou mo di Dokter Navin Ramgoolam limem, pandan lakanpagn elektoral, pandan plizier meeting, li finn dir ki li pou, enn fwa o pouvwar, zot pou fer de sort ki lesans bese toutswit. Me la, kouma nou finn dir li inpe pli tar, inpe pli to, nou ariv preske enn mwa, fek ena nominasion enn nouvo minis di komers, Michael Sik-Yuen, ki li osi, li finn dir ki tou so bann ofisie pe travay pou gete kouma pou kapav bes pri lesans, me zot bizin pran osi an konsiderasion, kouma mo finn dir zot, lasitiasion o nivo di Price Stabilization Account e le finans de la STC avan ki zot pran enn desizion ativ. Ena osi enn lot laspe ki ti tre atandi, ki ti anonse par le Premie Minis limem, se an term de lafors polisier, li ti dir ki pa pou ena enn komiser de polis parey kouma Anil Kumar Dip, pou nepli ena SST, Special Striking Team, pou disoud, l'ADSU pou disoud, or seki nou trouve, seki nou finn gagn enn komiser de polis, enn nouvo komiser de polis nome par le Premie Minis, sa osi ki finn sorti de so retret, enn deza. Deziem, efektivman, nou finn gagn le demantelman de plizier inite an se ki konsern Special Striking Team, ainsi ke so bann Intelligence Support Team Unit ki ti ena o nivo de kazern santral, me nou finn trouv ki finn ena enn restriktirasion de lekip de l'ADSU o nivo de kazern santral. Nou espere ki li tanporer, parski fode pa nou bliye ki le Premie Minis limem finn dir ki li pou aboli l'ADSU, parski enn de bann rekomandasion di rapor de la komision danket prezide par lansien sef ziz Paul Lam Shang Leen, se ki li rekomann demantelman linite ki apel l'ADSU dan lapolis, parski selon sa rapor la, se linite ki pli koronpi ki ena dan nou lafors polisier. Me malgre sa bann rekomandasion la, nou rapel ki le Premie Minis, lansien Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, pou sa par, li ti felisit le travay de l'ADSU, li ti pran bann la, li ti amenn partou. Zordi, nou kone kot inn arive, seki inn arive ar sertin bann ka. Si ou demann mwa, mo pa krwar ki ena enn ka kot l'ADSU finn aret enn gran trafikan e ki finn resi kondane e inn resi al fer prizon. Zordi la, nou trouv Misie Surujbally ki l'acting CP, me ki ti osi ansiennman responsab de l'ADSU, li finn repran tou bann ofisie ki ti transfere de linite de l'ADSU, li finn remet zot la e nou trouv lekip l'ADSU ki pe opere parey kouma li ti ete. Alor sa, se enn trwaziem promes ki petet ankor pe atann. Lot promes ki nou ankor pe atann, se ki, an se ki konsern bann nominasion. Sert, ou finn trouve ena nominasion minis, ena nominasion nouvo kabine ki finn fer, nou finn dir ou ki bann kriter ki finn pran an konsiderasion. La, nou pou atann ki pou ena bann nominasion o nivo de bann kor paraetatik. E lot zafer ki sa oditer la finn signale e osi inportan, se for probableman le pos de vis-premie minis, ki, non, le pos de vis-prezidan de la Repiblik, sorry, ki ti fer linanimite parmi Lalians di Sanzman ki bizin aboli sa pos la. Or, seki nou konpran la, lasemenn prosenn pou ena la nominasion de Dharam Gokhool kom prezidan de la Repiblik e Robert Hingley ki enn manm du MMM depi ase lontan ki pou okip le pos du vis-prezidan de la Repiblik. Nou ena enn lapel de enn lot oditer dan le sid, mo krwar. Alo? Alo, wi. Bonswar. Alo, wi, bonzour. Bon apremidi. Bonzour, Jasmine, e bonzour, madam Yogita. Non, Yogita pa la, li pa la zordi, pa la, li pa la. Touzour. Ale, nou ekout ou. Bhai Habib osi pa la. Bhai Habib osi ankor an konze, for probableman dan de semenn nou pou trouv li. Wi, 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 wi. Mo pe dir, Pravind Jugnauth dir ou, kot mo'nn fote, konpran la? Selman, hein, dimoun ti vot Pravind Jugnauth pou krwar roul pei. E isi, ou trouv selman Lady Macbeth, mo pa kone kouma zot apel li, hein. Enn nomine politik dan gouvernman. Ala la kot li'nn fote, lepep finn fer bann la al mord lapousier. Deepak Balgobin, so laptop finn fini eklate. Morso zanana, inn real morso zanana dan so karo. Hein? Ala seki pe arive, ala nouvo gouvernman inn forme, ala inn gagn nouvo inspekter dan Lasanble, hein, nepli pou met bann parlimanter out, I order you out, li pa pou, hein, li pa pou servi bouncer, kouma sa misie la inn servi, yo, so la, sa boug la. So, yo, ah ben, Phokeer. Phokeer, kouma Phokeer inn fer, mo krwar sa parlman la pa pou fer bagay parey kouma sa bann la. Mersi, Jasmine. Bon. Mersi, voilà, mersi boukou, sa oditer la ki finn efektivman rapel nou ki, kouma nou dir li pli boner, for probableman le parlman, definitivman, li pa pou parey de seki nou finn trouve, nou tou, pandan sa sink dernie lane la, nou pou ena kanmem enn sanzman drastik, kouma mo dir zot inpe pli boner, kouma mo dir zot inpe pli boner, enn de bann premie sanzman ki nou trouve, vre sanzman, se efektivman o nivo di parlman e avek la nominasion de la nouvel speaker, malgre bann kontestasion, me dan le fon e nou finn remarke ki le travo parlimanter finn deroul dan enn lot, konpletman enn lot sirkonstans bien, bien diferan, bann lot kondision, e nou swete ki for probableman li pou plizoumwin bann travo parlimanter pli trankil, parski nou pa pou ena boukou manm de lopozision as at now, nou ena zis Joe Lesjongard ki pou le lider lopozision, e nou ena, lot, se Adrien Duval ki pou osi manm de lopozision o nivo di PMSD. Apre, nou ena de kandida Rodrig ki efektivman zot osi zot pou form parti de lopozision. Nou pa pou ena bann seans oulez, for probableman, me ena enn zafer osi ki nou bizin atann, se ki mo'nn aprann ki efektivman, e osi pou ena bann backbenchers di gouvernman ki pou partisip dan bann kestion parlimanter, kot zot pou, zot osi, zot pou interpel bann minis par rapor a bann size ki daktialite ou bann problem ki zot pou ena dan zot sirkonskripsion. Zot kapav kontign apel nou lor 54566869, 54566869. Nou pou esey pran enn dernie lapel, si nou ena, avan ki nou pran konze de zot. Kouma nou dir zot, laktialite a ete domine par, efektivman, sa bann ka de infantisid ki nou finn trouve diran le de dernie semenn. Nou expect ki, efektivman, bann lotorite pou pran bann mezir neseser. Laminis finn anons, kouma mo dir zot, enn asiz de lafami. Petet il fo eseye de vwar kouma nou refer nou popilasion repran konsians de sertenn bann zafer, parski, efektivman, nou remarke, ena, dan Moris, ena boukou bann plas, ena boukou bann zafer, boukou bann sekter kot lasitiasion vreman, vreman alarman. Nou finn koz inpe pli boner par rapor a bann servis piblik, bann lopital, bann lapos, ouswa mem kazern santral, kan ou al pey deklarasion, ou al tir lisans. Li inakseptab ki enn dimoun pe bizin pran konze pou al fer enn peyman, nou an 2024. Alor ki nou dir nou enn high income economy country, nou pe dir ki nou ena tramway, nou ena konpagni offshore ki pe fer de miliar, me touzour est-il, ou pe bizin met lake, sipa 2 er tan, 3 er tan pou al konsilte dan lopital piblik. alor ki ena konbien medsin dan nou pei, e mo panse ki zot tou kapav met latet ansam pou ki trouv bann meyer solision a sa bann problem la. Ena osi lefe ki, an se ki konsern bann lalwa, kouma nou dir, sa bann ka de infantisid la, pa zis sa, ena bann lalwa an term de lanvironnman, ena osi bann challenge lanvironnman ki nou finn koze, an term lalwa, mo panse ki Gavin Glover, kouma sa oditer la dernie fwa inn dir, li pou enn de bann atou di gouvernman par rapor a bann lalwa ki bizin amene dan nou pei. E mo teknisien pe fer mwa rapel ki, efektivman, nou enn pei kot nou ena zis 1.2 milion abitan. Mo pa konpran kifer nou pa kapav fer bann zafer mie ki Singapour, alor ki Singapour, kan nou get li, inn vinn enn role model zordi, me Singapour osi, se ki tou koumans par ladisiplinn de so bann sitwayin. Tou koumans par mindset de so bann sitwayin. Nou ena petet enn dernie apel avan nou clore. Alo, bon apremidi. Alo? Wi, bon apremidi. Wi, wi, bon apremidi, misie. Nou ekout ou, madam. Wi, ou kone, ena enn problem parski ena boukou bann abitan ki, swadizan, zot Morisien, wi, me apre zot al aletranze, me zot lakour abandone, zot lese koumsa mem. Me li vinn enn problem la pou lanvironnman. Me ou pa'nn esey kontakte bann otorite pou esey netwaye, sepa kwa, non? Me se sa, setadir kouma sa, nou telefonn minisipalite, telefone, telefone, pa gagn, me li res koumsa mem, terin la, nou pe pli ale, pli ale, pou bann zafer sovaz, e tou sa, li bien, bien move pou lanvironnman. Se sa, nou ti dir ki minis lanvironnman kapav fer kiksoz lor la. Me mo panse ou bizin fer enn konplint Minister Lanvironnman, madam, e avek la nouvel ekip, mo sir e sertenn ki le nouvo minis, le konesan, li pou sertennman met enn help desk ouswa enn emergency desk kot pou kapav pran bann konplint bann dimoun. Mwa, mo ti pou sigzer ou, si, kouma dir, ou kapav refer ou konplint a partir de lindi prosin e explik bann la ki kote exakteman ou abite. Me se vre, kouma ou dir, madam, ena bann dimoun ki les zot bann lakaz abandone, apre zot pa res dan pei, me ki pena okenn antretien, ki pena okenn netwayaz ki fer, e o final, se bann vwazin ki ramas problem. Mersi, misie. Mersi, mersi, mersi boukou, mersi boukou, madam. Vwala inpe, sa si nou dir, kouma nou dir, tou vinn de responsabilite, de mindset, kiltir ou popilasion. Mwa, mo panse ki ena enn gro travay pou fer o nivo de mindset bann dimoun, pou ankouraz bann dimoun sanz zot mindset, bizin konsiantiz bann dimoun par rapor a nou pei mem e valer nou bann drwa, toudabor, parski il est vrai, pandan sa dernie 10 an la, pandan sa dernie 7 an la sirtou, avek le gouvernman du MSM de Pravind Jugnauth, ena boukou, boukou zafer ki'nn deteryore dan nou pei, kan ou get dan bann departman, dan bann minister, ena gro, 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 gro travay a fer, mem o nivo sosial, ena gro, gro travay a fer, e petet, kouma mo dir ou, li pou apel a bann gro, gro desizion de lapar de sa nouvo gouvernman la. Nou ena enn lot lapel de letranze, si nou kapav pran li. Alo, bon apremidi. Alo, alo. Wi, nou tann ou. Wi, se Bhai Habib. Non, c'est Jasvin. Bhai Habib absent aujourd'hui. C'est qui, à qui je m'adresse ? Jasvin Sokapadou. Jasvin Apadou. Enchanté, enchanté. Enchanté. E nou an live la ? Wi, ou an live la, nou pe ekout ou. Ou pe call nou depi kot sa ou pe call nou ? Hein ? Depi ki kote ou pe call nou ? Lafrans ? Ba, mwa Morisien, parey kouma ou, mo lor Kanada, lor Toronto, me mo telefonn, li pe anrezistre partou. Wi. E mo ti ena enn zafer serye pou dir ou. Touzour pe ekoute la ? Non. Wi, ou an direk, mo dir ou, ou live la. Ena enn minis, so prenom koumans par Y, e so nom de fami fini par S. Wi. E koman se posib, li ena drwa aste enn manwar dan Lafrans, dan departman 60, vedir Compiègne ? Enn minis aktiel ou pe dir nou, ouswa enn ansien minis ? Enn ex-minis. Ah, ok. So, li koumans par Y e li fini par S. Wi, kouma nou kapav gagn lotorizasion li pa difisil pou devine enn manwar a 3 500 000 euro dan Kompienn, si se normal? Et quand exactement l'acquisition a été faite ? Bon, l'acquisition a été faite, allez dire, de 2016. Ah, ok, ok. Kouma li kapav fer sa, li, avek tou nou bann sitwayin morisien ki pe travay kouma bef, e pe piez nou, e kouma sa kapav et posib? Mo ti kontan, kouma apel misie Apadou? Wi. Misie Apadou, sela mintnan, bon, se bann ti klou e bizin rod ankor, me nou lepep, se kas nou lepep e zot bizin rann nou sa. Effectivement. Tout à fait d'accord avec vous. Me an tou ka, enn zafer mo kapav promet ou, se ki sa minis an kestion ki ou mansione la, e sa lasa ki ou mansione la, efektivman, li pou fer fas a enn lanket. Sa pena de dout, 2000 % sir sur sa, ki mwa, mo pou pran lapenn pou dir so nom, ou pe fer referans a Yogida Sawmynaden, for probableman, e Mo pa finn mansionn okenn nom. Mwa, mo pe mansionn nom la, mwa, mo pe dir ou ki, efektivman, pou ena plizier lanket ki pou fer lor lansien minis Yogida Sawmynaden, e si efektivman, seki ou pe dir nou, sa lasa ki linn fer an Frans la, li konfirme. 3 500 000, enn manwar dan Kompienn, departman 60. Ok, ok. Mersi pou linformasion, me kouma mo dir ou, efektivman, pou bizin reget an lon e an fon e an larz sa bann tranzaksion ki finn fer, sirtou depi 2015 pou vinn ziska 2024, par sertenn bann dimoun. E kouma sa misie la pe dir, be, kot misie Yogida Sawmynaden gagn kas pou al aste enn apartman 3,5 milion d'or? Non, se pa enn apartman ki mo pe koz avek ou la. Mo pe koz ou enn manwar. Enn manwar, ok, ok, ok. Ou kone ki vedir enn manwar, bos? Wi, enn gran, oh, wi, mo fer enn gran propriete, mo fer, Nou pe koz lor ant 7 e 8000 met kare. Efektivman, efektivman. A se demande Ena seval, ena tou ladan. A se demande kot li gagn larzan pou aste tou sa la. Bien sir ki li ena drwa aste di moman ki li kapav vinn prouv reveni de so bann source of fund. Me, kouma mo dir ou, il y a pas de doute, Yogida Sawmynaden pou enn de bann premie ex-manm di gouvernman ki pou bizin fer fas a enn lanket for probableman lor so bann asa, me osi dan lafer Kistnen, fode pa nou bliye tou sa saga ki finn ena an term de bann kontra, de bann kontra o nivo de la STC, de bann kontra o nivo de son minister, de bann kontra o nivo pack and blister. Me tou sa la pou bizin fer lalimier, parski kouma sa oditer la finn dir ki seki nou pe koz isi, larzan de kontribiab. Nou pou remersie sa misie la boukou pou so lapel. Mo pa ankor fini avek ou, mo pou donn ou enn lot zafer ankor. Efektivman, efektivman, efektivman. Mo pou demann ou, Ena enn lapolis ki ti pe pran li pou inpe pli odela, so nom koumans par G. Wi. E dan Dubai, li asosie dan biznes lor, 49, 49, 51. Eski se normal? Dan Dubai, ki ou dir nou, dan Dubai? Ena enn lapolis, so nom koumans par G. Wi. Li asosie dan biznes lor an Dubai, 49, 51. Dan Dubai, mo konn tou, parski mo invite laba, mwa, toultan. Kouma se posib, enn lapolis ki ena enn gran magazin parey? So nom koumans par G. Kouma se posib, li gagn aksion laba li? Li ena aksion dan sa magazin la, ou pe dir nou? Li ena aksion. Dan Dubai, ou pa gagn drwa aste enn magazin pou ou an tit perso. Dan Dubai, ou bizin et 49 e laba, pou ena enn dimoun ki pou et 51. Donk, listwar, on est à 100 %, 49, 51. Donk, lotel la ena plis drwa ki ou. Les tou Morisien tann sa bann zafer la, mo anvi dir ou sa bann zafer la. Comment se fait-il, enn lapolis ena sa kantite kas la? Bonn kestion, bonn kestion, tre bonn kestion. E bon, sir e sertin ki lor sa misie la osi, pou ena bann lanket ki bizin, e nou swete ki pa pou ena golden handshake, parey kouma dan sertin ka pe fer aktielman. Lerla, nou pou trouve efektivman, kouma sa misie la pe dir, kouma enn polisie ki enn sinp ofisie de polis, li kapav vinn propriyeter de enn magazin dan Dubai, kan ou, kouma sa misie la pe dir nou ki, magazin lor, se enn magazin lor. Enn individiel pa gagn drwa vinn Enn magazin de bijou, enn magazin de bijou. Enn magazin de bijou, an plis, e kouma ou pe dir nou? Fortune, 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 fortune. Me an tou ka, mersi, mersi pou sa bann informasion la. Efektivman, nou pou pran ou kontak e nou pou esey gete si nou kapav gagn lezot informasion. Misie Apadou, misie Apadou, mo pou fer enn lapel avek ou. Wi. Tou sa bann ansien dimoun ki ti pe travay alepok, ki'nn bien kokin sa popilasion la, ki'nn bien martiriz sa bann ti zenes ki pe anvi al travay, ki zot ena 15 an, zot ena zoli ve, zot anvi aprann enn metie, alaplas pou zot al travay, zot rant dan ladrog, kot inn sorti? Mo pou ti poz enn kestion lor Site Sint Kler, kisannla ki se koupab? Site Sint Kler ankor pe vann ladrog. Comment se fait-il sa, bos? Wi, efektivman, kan nou get sertin, kouma nou dir li inpe pli to dan lemision, kan nou get sertin bann zafer, eski nou poz nou lakestion, eski vremem pou ena sanzman la, eski pe ena sanzman la? Si ou lafrans, ou pe dir nou ki nouvo gouvernman, nouvo gouvernman, zot ena lame partou. Me, bos, mo dir mwa enn zafer. Mo enn Morisien, mwa isi, mwa. Mo enn zanfan mizer. Mo'nn aprann travay, mo'nn kit lekol, e mo'nn kit lekol, mo'nn aprann travay. Mo'nn kit lekol, mo'nn aprann travay, 18 an, mo ti enn zouvrie. Mo ti telman interese pou aprann travay, mo ti telman amoure pou aprann travay. Mo ti kontan dir tou sa bann dimoun ki pe ekout nou la, amoure avek enn metie, al travay, gagn zot lavi e viv zot lavi, viv zot lavi e bel. Ou kone kifer? Parski nou ti Lil Moris la, se enn perl sa. Pena partou dan lemond sa. Mwa, mo viv dan lemond partou, me sa ti Lil Moris la, mo'nn kite, mo'nn ale, parski li tro sipti pou mwa. Tou sa bann ti zenes, tou sa bann ti zenes ki ena 15 an, tou sa bann garson, tou sa bann tifi la, lanfantine ki zot ena, zot per. Ena laper dan zot, atansion, dan latet la, zot gagn problem. Pou al fer enn intervansion, pou al fer enn antretien, atansion, pou enn tifi, dimoun kapav viol zot pou gagn travay. Ou konpran? Bos, mo fer ou konfians. Met enn sanzman dan sa pei la, bos, parski mo leker fer mal. Non, ena enn zafer ki ou bizin konpran bien. Mo parfetman dakor avek ou, me selman, se pa a mwa ki pou kapav met sanzman la. Ena enn Premie Minis, kouma nou finn rapel li taler la, ki finn reeli, malgre bann apreansion ki ti ena par rapor a so parkour an 2005, 2014. Ou donn Premie Minis la mo nimero, dir li telefonn mwa ankor, mo pou donn li ankor boukou sirman. Avek plezir, efektivman, si ou bizin ransegnman, sa mem, mo pou dir. Donn minis la, donn bann dimoun la mo nimero, mo pou telefonn ou ankor, mo pou donn ou ankor boukou kiksoz ankor, mo pou donn ou, bos. Si ou pe resi gagn ransegnman, enn sinp dimoun, enn sinp sitwayin kouma ou, ou pe resi gagn ransegnman e ou kone ki dan Site Sint Kler pe touzour vann ladrog. Eh, bos, mwa enn garson, mo papa se enn labourer. Ok. Al konpran kisannla ki mo ete. Ok, ok. Non, me an tou ka, mersi. Mo ti kontan zwe foutbol, ladan osi zot fer manda avek mwa. Non, me an tou ka, mersi pou partisipasion, mersi, antan ki enn Morisien, ou pe, malgre ki ou aletranze, ou pe partaz, ou touzour ena ker ou pei, ou touzour ena ker lintere ou pei, e ou touzour ena a ker bienet ou pei. Mwa, mo ti pou dir ou ki ninport kan ou gagn bann informasion parey, pa ezite, retelefonn nou, avoy nou enn ti mesaz, mo pou save ou nimero telefonn. Li pou vreman enn plezir parski nou ena lintansion, efektivman, kouma Naren, mo pa Malerezman, Mayabi pa ti la. Ankor, li pou al inpe pli lwin. Mayabi pou retourne probableman lasemenn prosenn. Nou swete ki li la avan lafin de lane. E mo sir ki ou pou gagn lokazion intervenir e koz avek li. Bos, mo pou dimann ou enn dernie servis. Enn dernie servis, mo pou dimann ou. Avek plezir. Dir mwa, avek plezir. Si ou ena nimero Premie Minis, dir sa Premie Minis la, ouver tou sa bann terin foutbol ki ena dan sa Moris la, les zot zwe. Kifer dan lemond antie pe gagn meyer zwer, dan Moris, dan Moris ena boukou bon zwer? Efektivman, nou ena boukou bon zwer, me a koumanse, gramatin, mo pe get enn lartik, à ce qu'il paraît, nou prezidan de la fédération de football, li'nn kondane an Madagaskar, me malgre sa, li'nn eli ankor enn fwa kom prezidan, e à se demander kifer nou football ankor pe pietine, me ena enn zafer ki mo pou petet sirprann ou, mo finn get lasemenn dernier enn match de deziem divizion, si mo pa tronpe, kot mo finn trouv, avek à la grande surprise, pa mal de piblik ki ti motive, ki ti asiste a match la, e san mem ki ena invitasion, ena ki'nn fer piblisite, et cetera. Me pou vous dire ki ena dimoun ki interese avek football dan Moris, me il revient au Mauritius Football Association de petet revwar kouma nou kapav relans football a Moris. Me an tou ka, ti ena enn zwer alepok, ti ena enn zwer alepok, mo'nn zwe football mwa osi, ti ena enn zwer ki apel Salim Moussa. Wi, efektivman, ki snooker osi. Ti ena enn zwer ki apel Salim Moussa. Bon, si tou sa bann ti zenes la vinn kouma Salim Moussa, ale nou dir Salim Moussa, nou dir Steve Contant, nou dir Pierre, kouma sa apel, kouma apel sa arier santral la, li res Poudre d'Or la, Pierre kouma? Stanley Pierre, Stanley Pierre. Non, pa, li res Poudre d'Or, Pierre Louis, Pierre Louis, mo krwar, Pierre Louis. Wi, wi. Pierre Louis, ti ena football Young Tigers dan Triolet, ti ena Scout, ti ena Cadet, ti ena Young Tigers, ti ena Young Tigers, ti ena Jaguar, ti ena bann gran, gran lekip, ti ena Shark. Mo papa ti zwe pou Shark, ti ena Skylark, ti ena Hindu Cadet. Kot nou pe ale, bos? Ki aktivite, enn samdi, lindi du vandredi, tou dimoun pe travay. Kan pe ariv enn football, pe get enn match, bos. Hein, ou pe gagn pistas pou manze, ou pe gagn louda, ou pe gagn ti begne pou manze. Ki ouver tou sa bann laplenn la, les sa bann dimoun la viv, bos. Ou ena nimero telefonn Premie Minis, dir li fer sa bann zafer la, les nou Lil Moris viv, papa. Bos, mo pou deranz ou plis ki sa. Non, an tou ka, mersi. Ou pa'nn deranz nou, zame ou'nn deranz nou. Okontrer, mersi ou'nn partisip dan nou lemision e ou'nn aport enn lo de spicy avek ou bann nouvel ki ou'nn donn nou. E kouma mo'nn dir ou, feel free anytime ki ou ena bann ransegnman koumsa, pa ezite pou telefonn nou, pou partaz nou avek bann Morisien, parski il est vrai, ena sertin Morisien ki touzour dan zot ti bil, zot pa pe tro kas latet avek nanye, zot viv zot lavi a la normal. Apre demin, kan pou ena problem, lerla zot pou vinn dir X pa bon, Z pa bon, Y pa bon. Me omwin ou, ou pe esey atir latansion, ou pe konsiantiz dimoun si, kouma mo dir ou, wi, nou pran risk, nou pran risk, parski kan nou vinn la, kan nou rant dan avion, kan nou rant dan avion, kan ou rant dan avion MK, sa bann dimoun la, kan ou get ou nom de fami, hein? E ou dir, lisien bon ou pa bon, kwa. Mo ti anvi ou met enn not lor la osi, ki lor MK, kan ou rantre, ou dir, lisien bon ou pa bon. Non, an tou ka, sa mo partaz ou lavi, parski yer mem enn dimoun fek dir mwa ki li fek arive a Moris, li dir mwa li soke, e li soke, e li trouv inakseptab le konportman de sertin bann... Zot tret ou, bos, zot tret ou kouma lisien. Efektivman, wi, wi. Se pa premie dimoun ki pe dir sa, me mo panse ki petet osi se... Me zot lapey kot sorti? Mo ena bann foto, mo ena bann foto bann dimoun, kan mo vini, mo pou amenn li pou ou. Efektivman, me nou bizin konpran osi ki petet sa osi se enn laspe de zot bann kondision de travay. Nou konn bien, e non, non, me nou bizin pran, mo koz manti, mo pa per pou koz, zordi mo pa per pou koz, apel li gouvernman MSM sa. Lakwizinn sa. Lakwizinn, apel li gouvernman MSM, mo pa per pou koze, mo apel li gouvernman MSM. Bos, ou pe travay kouma enn esklav, matin, midi e zour. Ou kone, nou pa viv kouma lavi kouma Moris. Nou pey zinpo, nou tax a peye nou osi. Ou pe pey enn biye, ou pe rant dan plas pou vwayaze. Me si ou pa kapav akeyir enn dimoun, donk dir dimoun la, va te faire enculer. Non, nou pa pou servi sa bann langaz la isi, me mo konpran koler, mo konpran ou exasperasion, se kanmem parski nou pe koz, premie inpresion ki ou donn enn letranze kan li vinn dan ou pei, se a laeropor, avek ou laeropor e avek ou lakey, e li inakseptab e li inkonsevab ki bann dimoun ki travay dan laeropor, ki sipoze akeyir bann klian. Kan zot vini, mwa, mo trouv dimoun avek mwa, bos. Mo trouv dimoun pe vini avek mwa. Dimoun la dir mwa koumsa, fransman, li pe asiz avek mwa dan lavion. Enn Morisien. Li dir mwa, mwa, mo amenn ladrog. Li dir mwa direkteman, li amenn set valiz. Mo dir li, be, ou ena drwa amenn set valiz, li amenn set valiz, ou amenn ladrog. E li pas divan mwa, li ale, e mwa, mo pase, mo pey enn amann. Li sorti divan mwa, li ale ek set valiz, parski gouvernman MSM sa, e mwa, mo sorti, mo ale, e mo pey lamann. A se demande si bann la ti gagn. Sa foto, se enn Tamil, li ena, li met enn, kouma enn tika kouler blan. Non, non, nou pa pou, pa mansionn okenn nom lor lantenn, me Non, non, mo pou dir ou, nou pa pou fer okenn, non, nou evit fer deskripsion Exactement, fizik. Exactement. Mo antierman dakor avek ou. E me nou bizin esey kontign atir latansion par rapor a sa bann problem ki nou gagn la, parski, kouma nou dir, li inakseptab ki ena bann anplwaye ki sipoze. Bon, mo pou demann ou enn de zafer, apre mo pou rakrose. Ale, dir mwa. Si ou ena nimero Premie Minis? Ou pou gagn li lor Prime Minister's Office so website. Ou pou gagn li direk. Mo ena enn nimero, me mo pa kapav share li avek ou, parski, Ou ena enn bon, eski ou konn enn bon avoka laba? Ki meyer avoka? Shakeel Mohamed ou Rama Valayden? Avoka la, pou lemoman, mo pa krwar ki Shakeel Mohamed li eligible pou fer avoka, parski li deza pran so pos minis. Mwa, mo ti pou dir ou petet get Roshi Bhadain, bann la dir li enn li kapav sanz tou zafer. Wi, wi, bien sir, bien sir. Mo apresie Roshi Bhadain, e si li pe tann mwa, mo pou dir li, mo pou dir li, mo pou koumans par bonzour, mo pou dir li, mo pou koumans par hello, hi, bonzour, namaste, salam alaikum, sat sri akal, vanakkam. Mo pou dir li sa, e bon, vwala, se enn dimoun ki pe travay ankor. Mo tien kont a li, e kouma nou dir, bizin met enn lord dan nou dezord, bizin met enn lord dan sa dezord la. E leres, ou kone nou popilasion inn bien travay, bien fer tou. Mo pou dimann ou enn zafer touzour, Misie Apadou, silvouple, mo met mwa azenou, mo ser mo de lame, donn enn koudme nou bann sitwayin, les zot monte, defann zot kan bizin defann zot, e nou met konte an rout, les sa bann dimoun la viv, papa. Mersi. Ouver tou seki bizin, kote travay. Zot tou kapav travay. Kifer nou bizin amenn Bangladesh pou travay kot nou? Kifer bizin amenn Bangladesh, bizin amenn Lenn, bizin amenn Sri Lankais, bizin amenn Afrikin? Afrikin pe vini kot nou, Nizerien pe vini, ki zot pe vinn fer? Zot amenn ladrog? À se demander. Koman se posib, enn mama, li ansint dan lavion, li touy so piti, li pran so piti, met dan poubel? Eski se normal? Eski enn ka, li fer deklarasion? Non, pena. Gouvernman MSM, Pravind Jugnauth, kwa. Misie Pravind Jugnauth, si ou pe ekout mwa, mo pou dimann ou enn sel servis, papa. Li pa pe ekout ou, li pa kapav ekout ou, parski li a Lond la, li pa a Moris. Si. Si li kapav ekout li, so bann konseye kapav ekout li. Misie Pravind Jugnauth, mo pou dir ou enn zafer. Ou al Lond, ki ou al fer? Pa dir mwa ki ou al fer, ki kwa ke se swa, ou paspor bloke, kouma ou kapav gagn drwa al Lond? Ou ale pou al met enn lord dan ou dezord, ou ale ki pou al fer? Pou al ser kas, pou al met isi, pou al blansir kas, pou al fer ki kwa ke se swa. Misie Pravind Jugnauth, mo pou dir ou enn zafer, mwa. Tann mwa bien, si ou bann konseye pe ekout ou la. Misie Pravind Jugnauth, sa pei la, li pa pou ou sa, li pa pou ou papa sa. Ou'nn gagn zis enn lokazion pou et lider, pou pilot sur sertenn soz. Nou Morisien, nou sot dan Lenn. Inn amenn nou isi, inn dir nou koumsa, kouma laba, kouma ou ale, ou tourn ros, ou gagn kas, inn kouyonn nou. Alepok, ti dirize par Commonwealth. Misie Pravind Jugnauth, silvouple, met enn ti lord, ou'nn ale, y a pas de problème. Me kouma ou dir an Indien, ena enn dimoun dan Hindu House, mo salie li. Kouma apel sa an Indien? Prayashchit. Prayashchit. Fer ou prayashchit, papa. Met enn lord dan, ou anvi viv bel lavi, y a aucun problème. Maladiva, tou sa, y a aucun souci. Met enn lord, met enn lord kanmem pou enn fwa dan lavi, eskiz ou, Bondie, ou kone, ena enn zafer ki dir anz de lamor kan li vini. Anz de lamor kan li vini, li vinn 40 zour an avan. Mem dan ki relizion, indien, mizilman, katolik, sinwa, tamil, tamoul, tou. Anz de lamor kan li vini 40 zour an avan. Pa fer enn demars, bizin bwi larzan pou donn ou bwar, pou al mor. La sel soz, pli zoli lamor ki ti gagne, pli dimoun ki ti gagn pli zoli lamor, ti enn profet, kouma li apele, mo pa pe rapel so nom, pli zoli dimoun dan lemond, li apel Youssouf alayhi salam. Sannla, kan madam get li, madam pe plis pom, lame koupe, disan pe koule. Telman li ti zoli, hein, pa gagn dimal. Ena enn profet ti tir so lavi kan anz de lamor ti vini, e anfet, ti tir so lavi, absoliman, ou met enn brin seve dan lafarinn, ti tir so lavi koumsa. Telman tre sinp. Enn lexanp ki mo donn ou. Tou dimoun pe ekout mwa, mo pe, vwala. Me, misie Pravin Kumar Jugnauth, mo pa lennmi avek ou, enn konsey. Met enn lord, met enn lord, kouma nou dir an Hindu House, an indien, prayashchit. Fer li, papa. Fer li gagn ou trankilite, fer li gagn ou trankilite, pa gagn lennmi, pa oze gagn lennmi dan fitir. Viv sinp. Aksepte le soz. Misie Apadou, an tou ka, la kestion? Mersi. Non, an tou ka, mersi boukou pou lintervansion. Mo krwar ou mem best intervention pou azordi. Mo pou dir ou, pa ezite, lasemenn prosenn osi, si ou ena kit informasion pou partaz avek nou. Mo pou donn ou enn lot tiyo. Kouma li apele? Li koumans par B e li fini par H. Wi. Lasemenn prosenn, inshallah. Pena problem, avek plezir. Me mwa, mo kapav donn ou lagaranti, mo kapav donn ou lagaranti ki, efektivman, mo radio e nou lantenn, nou pou la pou lavwa. Ah, pa ou radio ou lantenn, mo bien konpran, me fer le soz. Ou ena nimero Premie Minis, ou ena nimero tou dimoun. Wi. Esey aktiv le soz pou donn nou bann info. Ena enn, li koumans par B, li fini par H. Ena enn lot, li fini par R, li fini par H. Sannla nou pou gete enn zoli kou, sannla. Sannla pou et bel. Mo pou telefonn dimans, mo avoy ou bann neseser. Pena problem. Mersi boukou. An tou ka, kouma mo dir ou, nou pou donn lagaranti ki nou pou et lavwa di pep, parski, efektivman, kouma nou dir, pa pou ena lopozision dan parlman, me nou pou et la pou ki ed e donn lokazion bann sitwayin, ki se swa aletranze ou a Moris, pou ki zot kapav exprim zot lor bann size daktialite e partaz zot lopinion, parski, kouma nou finn dir li lot fwa la, se, ou bizin rapel bien, se ou ki finn met sa 60 depite la laba, e se ou ki zot bizin travay pou. Nou finn dir li ki ena boukou oditer ki pe atann sanzman. Nou finn dir ki nou pou akord enn period de gras a nouvo gouvernman an atandan ki bann vre desizion pran. Ena boukou, boukou, boukou travay a fer. Ena boukou santie pou ki remet an plas, kouma zot finn tande, o nivo lanvironnman, lasante, ledikasion, ena enn gro, gro travay, sirtou an se ki konsern lekonomi. E mo panse, mwa, kouma nou finn dir li lot fwa la, se ki sa gouvernman la ena enn gro pwa lanso ki li pe trape, e nou swete ki avek bann dimoun de kalib ki zot pou mete, ki pou ena otour de zot, otour de Navin Ramgoolam sirtou, ki nou pou kapav pran bann desizion ki bizin. Alor, sertennman, sa gouvernman la, inn gagn 60-0, me li kapav trouv li dan enn sitiasion kot li pou bizin pran bann gro desizion ki pou pa neseserman pou favorab politikman, ki pa neseserman pou fer plezir a lapopilasion, parski nou bizin realize ki kanmem nou pei dan enn leta tre, tre kritik an se ki konsern lekonomi. Nou for probableman pou gagn enn rapor ki pe vini depi Minister de Finans lasemenn prosenn pou vinn dir enn premie eta de lie de finans di pei dan enn premie rapor ki pou pibliye, ki pou rann piblik par le Premie Minis limem, for probableman lasemenn prosenn. Alor, tou sela pou vous dir ki ena bann gro, gro challenge ki pe atann sa gouvernman la. Nou, nou espere ki tou bann desizion pou pran dan lintere di pei, dan lintere de lapopilasion e pa dan lintere de bann parti politik. Nou espere ki, mem si desizion la demin, li demann ki pou bizin pran bann desizion ki pa popiler politikman, ki pa pou fer plezir mazorite bann dimoun, me nou prefer ki pran li aster la, ki olie fer dimoun la kontign krwar ki tou va bien dan le meyer di mond, kouma Renganaden Padayachy ti pe prezant nou, me nou swete ki sa gouvernman la, zot tackle bann problem ASAP now, zot pa atann e les perdire, parski la deza nou trouv ki ena bann vested interest ki pe fer par rapor a lapiblikasyon de sertin bann mankman ki finn ena o nivo de bann dekesman de bann fon, o nivo de la MIC, nou finn konpran ki ena bann gro, gro group di gro kapital ki pe fer presion pou ki anpes le nouvo gouvernman rann piblik sertin bann informasion par rapor a, zot pe dir ki Labank Mondial kapav pou downgrade nou. Mwa, mo dir ki enn bonn fwa pou tout, li di devwar de sa gouvernman la de zwe latransparans, de dir laverite a so popilasion, parski si nou kontign al dan le sans ki nou kontign blefe, nou kontign koz manti, nou kontign fos bann sif, demin, li pa evidan ki nou retrouv nou kouma Lagres, e sa, li pou enn gro, gro problem pou nou remonte. E enn lot laspe ki nou atann le gouvernman o tournan, se an se ki konsern nou prodiksion. Nou prodiksion an term de lotosifizans alimanter. Yer, mo pe get enn dokiman kot nou prodiksion lokal, inn ariv pre a 18%. Nou pe prodwir selman 18% de seki nou konsome sak mwa. Nou inport pratikman 85% de nou bann basic commodities ki nou pe konsome. Ou realiz ou ki tor nou pe fer a nou pei, e ou realiz ou kouma nou prodiksion lokal finn tonbe e kouma nou finn negliz tousala. E mwa, mo fer enn lapel a nouvo minis de lagro-indistri, me osi a la nouvel minis plan ekonomik, Jyoti Jeetun, ki for probableman pou fer enn travay lor la. Nou swete ki disi 5 an ou 10 an, nou resi ariv, nou pa bizin fie lor lezot pei pou nou gagn sertin bann zafer ki nou konsome lokalman. Ou realiz ou, zordi, yer mo pe dir sa enn kamarad, nou enn pei, nou enn ti lil, nou ena 1.2 milion abitan, nou antoure ek lamer, nou ena 3.2 milion, non, 2.3 milion kilomet kare Economic Exclusive Zone, seki ve dir EEZ. Si ou pran Langleter, Lerop, Lafrans, ou met ansam, zot pa ariv ena mem grander lamer ki, teritwar lamer ki Moris ena. Or, malgre tousala, ou realiz ou ki zordi nou inport pli boukou pwason ki nou prodwir dan Moris. E dimoun manz pwason, me selman nou inport pli boukou pwason ki nou prodwir. Alor sa, si dan prosenn 5 an, sa gouvernman la pa resi sanz sa, lerla nou pou ena enn gro problem devan. Sur ce, mo pou remersie zot tou pou zot latansion. Nou finn pas kanmem plis ki 2 er tan ansam an sa dimans la. Ti enn plezir pou partaz avek zot sa dimans la, sirtou bann tem de laktialite. Nou prezant ankor enn fwa nou bann sinpati e kondoleans a sa fami, sa bann ti tifi ki finn desede dan bann sirkonstans atros. E nou swet zot petet enn bon dimans, bonn fin dapremidi. Si vous passez à table, bon apeti. Si ou pe al pran dite, bon apeti. E nou pou retrouv zot for probableman merkredi prosin avek enn nouvo emision. Petet ki nou pou ena Naren Jasodadan ankor enn fwa kom invite. E nou espere ki dimans prosin, nou retrouv zot dan lemision Ou Koze Nou Tande, parski ou lavwa konte e for probableman nou espere ki nou pou ena Bay Habib a nou kote. Sur ce, mo swet zot bonn fin dapremidi. Mersi e orevwar. Good? Top?